Gasém TV hantom geupeubuet nyan. Abu Awe Geutah jameun hantom geupeugah ata nyan. Teuma ka ipeugah lé ureuëng uroe nyoe nyan peue hana parah. Peue kon bid'ah. Nyan pakon hana soe protes. Keupeue cit tok bak Maulud Nabi nyang na ureuëng peugah bid'ah. Peue kok bangai gobnyan hana geudoa. Peumikiran geuh lé antina lé tiang itam putéh nyang TV, TVRI Medan tu. Uroe nyoe bék taeu Maulud ilée, bék keumeudawa keu masalah Maulud. Maulud, neu-eu peue ata nyang ipeulaku bak Maulud nyan. Ulang tahun, ulang tahun. Tiup lilin nyan, nyang paih bék lilin tapeuduek, listrik tapeuduek. Peuduek listrik saboh binoe rayam takheun teuk, tiup listrik nyan, tiup listrik nyan. Meunyoe lagu nyan takheun nyan na ureuëng seuôt di likot meudua blaih droe, teuset lidah nyan. Hai listrik tayup pajan leuen kon maté PLN baru maté, atau maté geutanyoe. Bék ilée nyan hana soe peugah bid'ah. Na bid'ah peue hana? Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka treb udeb nibak Bireuen, bék lé almarhum Abu Kasim neuturi nyan. Tumin Blang Bladeh nan turi. Na tom geupeugah nyang ata nyan, bak tu na tom neujak ulang tahun tu, happy birthday to you. Nah. Hana geupeubuet lé tu. Tumin hantom geupeugah ata nyan, Abu Kuta hantom, Abu Paloh Gadeng hantom, almarhum Abu Kasim TB hantom geupeubuet nyan. Abu Awe Geutah jameun hantom geupeugah ata nyan. Teuma ka ipeugah lé ureuëng uroe nyoe nyan peue hana parah. Peue kon bid'ah. Nyan pakon hana soe protes. Keupeue cit tok bak Maulud Nabi nyang na ureuëng peugah bid'ah. Peue kok bangai gobnyan hana geudoa. Peumikiran geuh lé antina lé tiang itam putéh nyang TV, TVRI Medan tu. Uroe nyoe bék taeu Maulud ilée, bék keumeudawa keu masalah Maulud. Neu-eu peue ata nyang ipeulaku bak Maulud nyan. Uroe nyoe Maulud nyan nyang peurtama tapeugét khanduri geutanyoe tabi bu aneuk yatim. Bi bu aneuk yatim nyan na geuyue lam agama. Ubé raya ayat ara'aital ladzi, hana tu'oh, tiep uroe ureuëng baca. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na tatusoe peundusta agama kheun Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang han item peureumeun keu aneuk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hana item bi makanan keu fakir miskin, aneuk yatim. Nyang keu nyan peundusta agama. Maka nyang geupeulaku dalam Maulud geubi bu aneuk yatim. Nyang keu nyan tanyoe geusantun aneuk yatim lom. Pih peurintah agama nyan. Nyang peurtama, nyan nyoe nyang terkandung di dalam Maulud nyoe. Bék salah-salah. Nyang keudua, nyang terkandung di dalam Maulud nyoe, seulaén geutanyoe tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, meuseulaweuet. Meudike bunoe nyang meuseulaweuet. Man meuseulaweuet hana geupeurintah lé agama. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah geumeuseulaweuet. Meunyoe geutanyoe hanjeuet meuseulaweuet, uroe nyoe ka talawan Allah. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu, hai ureuëng meuiman, meunyoe ka patéh keu Allah ngon Rasul, sallu alaihi." Meuseulaweuet lé gata keu Nabi. Nyan, maka nyang ipeubuet lé ureuëng nyoe meuseulaweuet. Peue ata nyang dasar hareuem, peue ata nyang jeuet keu bid'ah, sesat peue ata, ci teungku peugah sigoe beujeulaih. Dan meunyoe ta-eu tanyoe bék bagah that teupeungaroh, teungku, ban na ureuëng peugah hanjeuet khanduri Maulud. Bék na deungoe ureuëng nyan, ureuëng-ureuëng bak keudè peugah bék na deungoe. Ijih meunyoe gobnyan beutôi, gobnyan beuhe, ci ék keunoe ateueh nyoe peugah. Peugét lagée dakwah lagée geutanyoe cit, dong ateueh podium peugah bak dakwah. Jak komentar ka seupôt, jak malam, teuk malam. Na nyang keuneuk peugah bahwa hanjeuet khanduri Maulud. Na beuhe meunan. Meunyoe beuhe jak peugah nyan beda. Peue beuhe nyan? Pakon kamoe beuhe meupeugah dakwah malam nyoe? Karena menganggap nyoe beutôi dan na dali-dali dan geupeubuet lé ulama. Tumin di Blang Blahdeh geupeugah khanduri Maulud. Nyoe meunyoe ta-eu nyang toe-toe inoe, tabalek keu keunan, Ayah Min Cot Trueng geupeugah Maulud. Abati Babah Buloh geupeugah khanduri Maulud. Abu Kuta geukhanduri Maulud. Di Samalanga walét Sasanon geukhauri mulod, walét Nu geukhauri mulod. Ureuëng nyan ka geuakui lé ureuëng Aceh ulama. Neuseuôt lé droeneuh, "Nyan ulama." Neujak lé, ma neujak. Ci tunyok ulama droeneuh nyang beutôi. Kamoe ureuëng Aceh nyan ka meuakui kamoe 100% nyan ulama. Ma meunyoe droeneuh hana neupeugah nyan kon ulama, berarti droeneuh cit kon ureuëng Islam, hana turi ulama. Ubena ulama di Aceh uroe nyoe geukhanduri mulod. Meunyoe meunan Teungku, nyan hadih, nyan ayat, hana payah tanyong lé. Meusi tanyong uroe nyoe bak droeneuh, toh hadih khauri mulod, neujaweueb laju, hadih khauri mulod tumin blang beuladeh. Meusi jaweueb, nyan ureuëng hana keu keunan kajak, keunan bak kée lam ma keuh. Toh hadih khauri mulod, walét Sasanon jeuet peugah. Meunan ju jaweueb. Tanyoe uroe nyoe Teungku, reutak tanyoe bék jak tanyong hadih, jak tanyong ayat nyan. Itanyoe tanyong bak tanyoe Honda kredit padum yum. Peue jak tanyong hadih ayat reutak tanyoe. Tanyoe uroe nyoe tajak bak khanduri gob Teungku bék le that peue teumanyong. Tajak bak khanduri gob, ban taeu gob tagun, ka tagun si kaméng, tatanyong, "Nyan peue na neuboh, na neuboh bungong lawang kléng, na neuboh kunyét, na neuboh campli, keupeue tanyong nyan?" Tugaih tanyoe ha babah uet hai limpap hai. Peue jak tanyong gob teumagun nyan? Eh, neuuet, neuuet, hai neuuet, ya lét ma neuh. Nyan bèk neuk pasoe lam kaset di droeneuh bang. Ha, nyang meunyoe neupeugèt kaset payah bayeue 70 juta. Meuhana kutuntut bak KPK di Jakarta kujak. Nyoe brat. Kon watèe peureulèe rekam teuk tarekam pat laén. Tapeugah haba beugöt teugö. Meunyoe ijok péng 70 juta, soe han tem. Jak jok péng 70 ribèe, pane jak tung. Ya, awak nyan meugasu-gasu lagu kaset, ikei ka teuset lidah aku. Buka. Cit deungö lé, ho ka iplueng cerita. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bèk jak tanyong lé hadih ayat nyan. Tanyoe uroe nyoe ata nyang kana nyang uet laju, pajoh laju, insya Allah jeuet keu ubat. Hana nyang meuracon ureueng ka pajoh. Na muphom dalam peugah hana meuracon. Ubena ureueng nyang ka geupeugöt mulod jameun keu jameun hana nyang bandum beutôi Teungku, beutôi, insya Allah beutôi. Hana nyang salah lom. Nyang hanjeuet cit bak kon ureueng nyang hana roh ngon ulama, meugeuturi ulama tan bak pesantren hantom geujak. Nyang keuh gobnyan nyang peugah hanjeuet khauri mulod. Nyang peue ka ujeuen lom? Ha? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue, hana peue neuduek ju. Insya Allah hana peue-peue. Abéh dakwah untuk ujeuen. Nya. Hana peue neuduek ju. Soe-soe nyang keunong ujeuen malam nyoe, meusti teukeudi keunong roh ujeuen nyan, meunyoe na sakét, geupupuléh sakét Tuhan. Nyang hana paih mata u langét, eunteuk peungeuh mata-mata. Nyoe hana patéh. Buka. Ah, tapeugah lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe untuk tabuktikan syukur geutanyoe kepada Allah, aci neueu lôn meupeugah uroe nyoe, takhanduri. Nyoe syukur kepada Allah, nyoe keutang ka biga awoe. Nyoe awoe ju keudeh mandum hai. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, ya Allah, fastajib du'aana, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hana peue-peue. Geutanyoe tapeugöt khanduri mulod. Tanda syukur geutanyoe bunoe tapeugah kareuna lahé Nabi teuh. Ureueng nyoe syukur Teungku kan contoh. Sidroe ureueng geupeugöt rumoh barô, tabloe rumoh barô atawa tapeugöt. Watèe tawoe rumoh barô kan tapeugöt cit khanduri Teungku. Nyang tapeugöt khanduri rumoh barô nyan kan tanda syukur geutanyoe ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah pada tanyoe. Sidroe ureueng geujak u blang, ureueng jak u blang. Ureueng jak u blang watèe geuneuk treun blang geupeugöt khanduri blang. Maka khanduri blang nyan kan syukur geutanyoe kepada Allah kareuna geubri padé blang. Tapeugöt khanduri, khanduri blang. Ijih na khanduri Teungku nyang jeuet keu hareuem, bèk salah. Meusi khanduri blang. Nyan khanduri blang hana hareuem. Nyang hareuem khanduri keublang. Na teupat beda. Khanduri keublang nyang hareuem. Teuh contoh khanduri keublang, tapeugét khanduri tajak peuduek bak teungoh blang, hana meusoe pajoh pih, nyan nyang hareuem. Nyang kheun khanduri keublang. Lagée seumacam awak Jawa keunan ipeugét na saboh keupeurcayaan awak Jawa teungku, cok lam talam boh, boh kayée, boh, boh apel, boh manok panggang, bulukat kuneng, beudôh peuduek bak-bak kayée bak teungoh blang keudeh. Ikheun lé awak Jawa sajen. Keunan sajen, nyan sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen. Berarti sa ureuëng nyan ngon jén keuneuk peugah. Awak Jawa ikheun sajen, karena bahasa jih, bahasa nyoe sajen. Nyan nyang hareuem nunggu. Takhanduri keublang nyang hareuem. Adapun khanduri geutanyoe rasa syukur karena ka geubi padé lé Allah. Nyoe ka geuwoe tang. Bék lé teungku bah tinang ureuëng nyan, nyan hana geuteumong deungoe. Insya Allah hana peue-peue. Ni tamong ie tu. Tulak keunoe lom. Ha, itamong ie tu. Bukan, bukan. Hana peue, insya Allah hana leubat. Meunyoe dub noe teungku lôn jamin hana leubat. Meunyoe dub noe. Meunyoe leubat lom pat jeuet. Meunyoe dub noe pane leubat, ya. Geutanyoe tapeugét khanduri blang teungku, nyoe nyang ka geupeulaku lé ureuëng Aceh. Khanduri blang geutanyoe lheueh tapajoh khanduri lam blang. Tahôi aneuëk yatim, tahôi ureuëng gasien mandum pajoh bu na lam blang ramé-ramé kan. Ah lheueh tapajoh khanduri tameudoa. Geumeudoa teungku imum takheun amin lé geutanyoe walau hana tateupeue makna geutanyoe. Peudoa kheun, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i fa anzilhu, wa in kana qalilan fa kasirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi dalam bumoe ya Allah, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah." Nyan tapeugah bak Tuhan. Meunyoe rezeki kamoe lam bumoe neupeuteubiet ya Allah. Bék sampai kamoe payah lôt lam bumoe. Tayue peuteubiet rezeki lam tanoh, bék tanyoe tamong lam tanoh habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu. Meunyoe nyang jaoh neupeutô ya Allah. Nyang peugah bak Allah. Jadi nyan doa ngat mudah rezeki. Tapeugah meunyoe jaoh neupeutô ya Allah, bék jaoh that bak kamoe jak lét-lét rezeki. Tayue peutô bak Allah. Allah Taala cukup le cara geupeugét. Rezeki geupeutô lé Allah. Nyang leubeh-leubeh meunyoe tanyoe takwa keupada Allah, rezeki cit ka geujamin lé Allah. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, hana deungoe tang nyoe. Satu. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, nyoe lôn peugah masalah saboh ceurita teungku teuntang rezeki. Meunyoe hana patéh, hana masalah. Tapi neuwoe eunteuk neucép-cép ilée, neupike-pike nyoe dah lôn peugah. Hai. Geuceurita lam saboh kitab, sidroe ureuëng jameun cukup sufi ureuëng nyan. Ureuëng sufi. Nyan tu'oh ureuëng sufi, ureuëng saleh that. Ureuëng saleh that, teungku, geuduek i rumoh geumeuratéb keudroe geuh. Meuratéb sabe-sabe la ilaha illallah, beuzikir macam keudroe geuh i rumoh. Bak saboh malam teungku, ikheun lé peurumoh geuh. Bilée nyoe lagée buet hana jadi geuh. Beudôh lé, plueng lé, duek lé. Nyoe ni awak, ni awak ju keudeh mandum, gak meuhat peugah haba keunoe ju keu mantong. Kali lôn peugah insya Allah ha ujeuen, ni ran bah hana patéh haba goe. Keuramat ku hana, tapi doa ku geutueng lé Allah sigoe-goe. Kali dah peugah habéh dakwah enteuk, nyan habéh dakwah, bagah-bagah nyoe ujeuen dah habéh dakwah. Nyoe kalau habéh dakwah, peue ujeuen. Buka. Sidroe ureuëng sufi teungoh lôn peugah tanyoe teungku bak saboh malam geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang," meunyoe basa geutanyoe. Kan neujak lé nak mita raseuki. Peue neuduek i rumoh sabe? Droeneuh hana neujak-jak nyang mita raseuki. Eu that meutakeh beu-o neuh. Beu-o that droeneuh. Ka keuh kareuna ikheun-kheun lé peurumoh lagée nyan teungku. Bak saboh malam geumeuratéb hana pre-pre. Teungoh geumeuratéb-meuratéb rupanya teungeut geuh. Agak storing beu son. Ya, ka. Jadi rupanya teungku ka keuh si bak saboh malam meugeumeulumpo teuk. Geumeulumpo, geupeurintah lé malaikat geuyue jak bak saboh blang, meunyoe basa tanyoe bak saboh blang, na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée maté nyan geuyue kueh lé malaikat, geuyue cok dua boh tong. Saboh tong péng pirak, saboh tong péng dirham. Péng méuh. Jadi saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka keuh rupanya teungku preuk teukeujot geuh. Watée teukeujot teuingat geuh ka aneh nyoe nyang kadang lumpo jén puwot-wot. Rupanya malam singoh geumeulumpo lom ata that. Sehingga secara singkat, lhée malam meuturot-turot ata that geulumpo. Watée geulumpo lhée malam teungku, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lôn ka lhée malam kulumpo, bahwa iyueb bak kayée lam blang, iyueb bak kayée gampông blah ranan, iyueb bak kayée maté, na tong dua boh, saboh tong pirak, saboh tong dirham, péng méuh." Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, kadang nyoe nyan. Neubeudôh neujak lé nyak kueh. Kadang cit raseuki geutanyoe." Geubeudôh ureuëng sufi nyoe teungku geucok cangkôi. Nyoe basa tanyoe, geucok cangkôi geupeuduek bak bahô geuteubiet di rumoh. Watée geujak teungku sekitar 20 boh langkah geujak, teuingat geuh keu ayat Tuhan lam Quran. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." "Wa fis sama'i rizqukum," di langit itu, meunyoe kheun ureuëng beuet, sabet di langit itu rizki kamu. Rizki gata di langit. "Wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Jadi watée teuingat geuh keu ayat nyan rizki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan, geubeudôh geugisa geuwoe. Watée geuwoe geucok cangkôi pum geuseumpom. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Hana neujak lagoe?" Geujaweueb lé gobnyan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," rizki langit, peubuet takueh i bumoe keu ilhab teuh. Geubeudôh geutamong u dalam, jak tui seumayang, jak seumayang lom. Geukheun lé peurumoh geuh, "Mubuet." Peuturot laju ngon boh meusabah nyan, i gob boh anggô ipajoh. Droeneuh gadoh puta-puta boh meusabah nyan. I gob ureuëng laén ka ipajoh mangat-mangat ayam penyet. I tanyoe sang ma ayam meuseupet ngon manok meuseupet ngon honda ada meupajoh. Gadoh ngon la ilaha illallah. Rupanya teungku peurumoh keucewa. Keucewa keu lakoe geuh kareuna lagée nyan lakoe. Geubeudôh peurumoh geujak bak ureuëng sampéng rumoh geujak duek-duek. Watée geuduek-duek bak ureuëng sampéng rumoh geupeugah ceurita nyan. Di lakoe lôn geumeulumpo lhée malam meuturot-turot bahwa bak teungoh blang jih na bak kayée maté sibak. Diyueb bak kayée nyan na dua boh tong, saboh tong péng pirak, saboh péng méuh. Ka lheueh geujak sikarab uh geutem woe lom. Cukôp meutakeh beu-o geuh. Di ureuëng inong sampéng rumoh nyoe kareuna geuceurita meunan, geutanyong laju, "Pat bak kayée nyan?" Lam gampông nyang pat blah ranan, dak pasal tanyoe pat Cureh Barô. Man bak blang teuh. Geutanyong laju-laju, "Nyan bak blang Sileman," dak pasal tanyoe. Nyang na bak Teumeureuh Raya nyan. Rupanya geubeudôh ureuëng inong sufi nyoe geuwoe di ureuëng sampéng rumoh nyoe meugeuceurita teuh bak lakoe geuh. Ai ho neuh. Di teungku nyan lhée malam meuturot-turot geulumpo bahwa yub bak kayée maté na dua boh tong. Saboh tong pirak, saboh tong méuh. Ka lheueh geujak sikarab uh geuwoe lom hana jadeh geujak. Meunurot droeneuh kiban? Geukheun bak lakoe. Geuseuôt lé lakoe ureuëng sampéng rumoh nyoe, "Hai, tabeudôh tanyoe, tajak kueh kadang cit raseuki tanyoe bah geulih keulike dan." Geubeudôh ureuëng sampéng rumoh nyoe teungku geucok cangkôi geujak ju dua ngon peurumoh. Watée geujak bak teungoh blang geuteumeung bak kayée maté nyan meugeukueh teuk. Geukueh. Hana deungoe nyoe. Ujeuen pih karu, droeneuh tarek uroe pih karu. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watèe neubi dot ngon neubi dik, han item seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane maté manok saboh-saboh umpung giduek aneuk hana maté. Nyang ka iba tong lom, lakèe seudeukah, neujok ujong, keu meulasah. Keu meulasah, keu meuseujid pun meulasah. Ha, neujok. Bukai lé. Nanti nyoe teungoh cerita masalah rezeki. Nanti tapuwoe keu cerita mulod nyoe. Rupanya Teungku di ureueng nyoe geubeudôh geujak, nyang ureueng-ureueng sampéng rumoh ureueng sufi bunoe, geubeudôh geujak, geujak kueh, geukueh, geuteumeung dua boh tong. Watèe geucok dua boh tong Teungku teungoh malam dua ngon peurumoh geucab, ban geubeuet tong dua boh, uma kok seunang até. Geukheun bak peurumoh, ci buka. Watèe geubuka Teungku, teunyata saboh tong kala i dalam. Geubuka saboh tong teuk, uleue i dalam. Saboh tong kala, saboh tong uleue. Keucewa ureueng buka nyoe Teungku, palak geuh, geukheun lé ureueng buka nyoe. Nyoe basa geutanyoe Teungku, lang ma geuh. Sulet that Teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah nyoe, nyoe basa geutanyoe Teungku, lang ma geuh. Sulet that Teungku nyan. Geupeugah méuh i dalam. Rupanya bak geupeugah rezeki, padahai meunyoe jadeh tacok, jadeh habéh rezeki teuh. Uleue ngon kala i dalam. Bum geutôb tong. Geukheun bak peurumoh, "Kujak tawoe." Kheun peurumoh, "Ya teuk, cok tong saboh i gata. Lôn saboh." Geuseuôt lé peurumoh, "Keupeue tapuwoe teuma uleue ngon kala? Peue keupeue puwoe tugaih gata? Tatiek ateueh rumoh ureueng malém nyan." Geucok tong ngon nyang dua boh tong nyang uleue saboh kala saboh Teungku, geuék ateueh bak kayèe manyang sampéng rumoh ureueng sufi nyan. Dari ateueh u ateueh bak kayèe geudong geulambong ateueh rumoh, bum geutiek dua boh tong u dapu rot. Teuma rumoh jameun Teungku ka hana bubong seng. Geureubam-geureubum rot tong dua boh di u dapu. Watèe meugeureubeum raya that teungoh malam, di ureueng inong sufi nyoe Teungku geupeugah lakoe geuh, "Bang, hana kuteupeue meugeureubeum raya that lam bak dapu." Geukheun lé lakoe, "Ci jak kalon." Watèe geujak kalon Teungku, rupanya saboh tong méuh, saboh tong pirak. Geukrib ubit raya geupeugah bak lakoe, "Bang, nyang saboh tong méuh, nyang saboh tong pirak." Geutôi lakoe, "Cok." Nyan keuh, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, kon di bumoe. Nyata i langét rot, cok. Teuhah babah peurumoh. Geukheun lé ureueng sufi nyan, "Beutateupeue lé gata, nyan tong nyan saboh tong kala, saboh tong uleue i dalam. Ka lheueh kueh lé gob, tapi kon rezeki gob, beuh, rezeki geutanyoe maka trok u rumoh tanyoe." Nyan. Maka ateueh dasar nyoe Teungku, lôn tuan uroe nyoe insya Allah yakin that-that keu rezeki lôn geutanggong lé Allah. Panitia saat nyoe mugreb geutelepon lôn sang 70 goe na. Hana kucok HP ku, geucok HP keudroe ku. Tinggai ku, meunyoe rezeki lôn teutam ku. Rupanya trok keunoe bibit rezeki lôn. Awaknyan meusidroe hai jeuet pajoh khauri gohlom trok lôn. Pakon rezeki lôn geutuléh inoe. Nyan, meunyoe meunan rezeki geutanyoe ho nyang tajak, teutab rezeki geutanyoe. Maka nyoe keu lôn peugah bunoe tapeugét khanduri blang, nyan tanda syukur keupada rezeki kareuna geutanyoe ureueng meublang, geubri rezeki lam blang Tuhan. Maka tapeugét khauri bunoe. Baca doa lagèe lôn peugah tanyoe, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fakhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe rezeki kamoe di bumoe ya Allah, fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeulé. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jaoh neupeutô ya Allah. Geutamah hai Teungku Imum, "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyoe nyang bèk salah boh makna. "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Bèk sampai watèe neukheun nyan jak drop bui. Hai teubak bui hareuem. Le ureueng na nyang geudrop bui, geumat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe ka hareuem ya Allah, fatahhirhu, fatahhirhu ya Allah. Neupeuhaleue ya Allah, neupeuhaleue. Nyan maté geutanyoe, maté bui-bui han ka haleue. Teuma peue cit makna "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue? Meunoe Teungku, geutanyoe jak u blang beda ngon ureueng jak u neuheun. Ateueng neuheun ubé-bé raya Teungku jih jak moto, ateueng blang meuhonda jih jak. Watèe tapula padé Teungku cukôp rapat-rapat ngon binéh ateueng. Padé gob watèe masak angén reubah lam blang tanyoe. Atawa padé geutanyoe leubah lam blang gob, meumeucut-cut padé. Watèe takeumeukoh Teungku sab nyan, geutanyoe ngon sadeueb tateumok, sab tateumok, meutarek ata gob dua boh mu ka itamong lam seunibai geutanyoe. Nyan ka hareuem ku. Geutanyoe ka hana taturi lé nyang teuh ata gob. Nyan keuh nyang model lagèe nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," ya Allah, kadang roh ka hareuem, fatahhirhu, neupeuhaleue ya Allah. Roh padé gob dua bak lam seunibai tanyoe. Nyan lagée nyan peugah, bék wa in kana haraman sadeueb itamong lam beulanggoe. Wa in kana haraman fatahhiru. Nyan kan fatahhiru, patah takue dipoh lé gob. Bék ôk jih sagai. Meunyoe meunan, ureuëng jak u blang geupeugét khauri blang, ureuëng geubloe rumoh barô geupeugét khauri rumoh barô, ureuëng nyang na dara barô geukhanduri keu dara barô geuh. Hai peugét meukawen keu khauri dara barô. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Na ureuëng jak u laôt sithon-thon sigoe keu beue geusi. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Nya, kan bék ôk sagai jih. Beda teungku, meuseujid ngon keu meuseujid nyan beda. Meuseujid sidroe ureuëng geuwakaf, nyoe tanoh lôn, lôn wakaf meuseujid. Meuseujid, nyan meuseujid payah peugét meuseujid nyan. Hanjeuet peugét laén. Hanjeuet peugét meulasah nyan. Uroe nyoe keu le that di Aceh, meulasah peugét keu meuseujid dudoe. Watée ka gét meulasah dudoe, ka balek keu meuseujid nyan hanjeuet. Han patéh teungku jak lom bak tu jih teungku jak. Hanjeuet balek nyan. Meunyoe tabalek, nyan dosa. Soe dosa? Panitia nyang payah tanggong dosa nyan, rampok kira. Sebab geuwakaf keu meulasah, keupeue jak peugét meuseujid. Ji wakaf meunurot isyarat lé si wakif. Meunurot ureuëng nyang wakaf, ho geusyarat. Meunyoe geupeugah keu meuseujid, keu meuseujid. Nyan hanjeuet balek-balek wakaf. Wakaf nyan maté, Teungku. Wakaf lam Quran ka teudong, meusti kan? Meusti tawakaf keu maté. Nyang keu wakaf maté, maté pat nyang peugah inan ju. Nyan meunan. Bék balek-balek jih. Maka hadirin yang berbahagia, nyang keu teungoh lôn peugah tanyoe, tapeugét khanduri keu laôt. Ha, meusti meunoe, lôn peugah lé keu meuseujid meunoe. Wakaf nyoe meuseujid. Na ureuëng geuwakaf keu meuseujid, nyan beda. Nan doa wakaf keu meuseujid. Ureuëng na bak u, na bak u geukheun, nyoe bak u nyoe lôn wakaf keu meuseujid. Nyan makna jih hasé woe keu meuseujid. Kon bak u nyan keu meuseujid, bék jak dong seumayang Jumat teu bak u teu. Na muphom meuta lôn peugah, na meucawa bak lôn peugah lé. Ah, nyan beda kan? Wakaf nyoe meuseujid, tanoh nyoe lôn wakaf beu meuseujid, peugét meuseujid. Nyan payah peugét meuseujid bak tanoh nyan. Lôn wakaf tanoh nyoe keu meuseujid, artinya hasé woe keu meuseujid. Tawakaf tanoh blang nyang woe keu meuseujid. Bék jak seumayang Jumat bak tanoh blang, lam blang tadi. Ah, nyoe bak u lôn wakaf keu meuseujid, nyang hasé boh u nyan woe keu meuseujid. Bék jak dong ureuëng azan ateueh bak u teu. Ya, meunyoe meunan khanduri laôt tanyoe. Sidroe ureuëng khanduri laôt, nyang hanjeuet khanduri keu laôt, nyan nyang hareuem. Meunyoe khanduri keu laôt, nyang model lagée di Bali keunan. Di Bali kan si keubeue-keubeue cok keubeue atau saboh, uduek lam jalo tulak u laôt, nyan nyang cukup aneh. Keubeue tatulak u laôt, mi gampông hana pat meurot, pat tayue meurot i laôt. Mi gampông entah kai wék-wék keubeue na itoh jak, kai tipék bak gamba lé awak nyan, na itoh peugah lé. Ha, atau si keubeue pasoe lam jalo tulak u laôt keudeh, nyan nyang hanjeuet ku. Nya model awak-awak Hindu lagée nyan. Meunyoe meunan tapuwoe teuh bak dasar bunoe, meunyoe meunan geutanyoe tapeugét khanduri Maulid Nabi berdasarkan syukur kepada Allah karena ka lahé Nabi geutanyoe. Dubna keulebihan taperingati lahé Nabi. Nyang meusti teukeudi hanjeuet tapeugah. Ka. Cuba teungku lop kitab. Nyoe ata na lam kitab. Meunyoe geutanyoe tapatéh keu kitab. Meunurot geupeugah lé Sarasukti, sidroe ulama teungku geukheun lam kitab, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até jih, jijak bak saboh teumpat. Nyang lagée tanyoe malam nyoe, ya kan? Soe mantong jikasat lam até ijak bak saboh teumpat. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi." Bak teumpat nyan ibaca ceurita Nabi. "Faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Sungguh ureuëng nyan ka geukasat geujak bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Nyan. Nyang contoh lagée tanyoe bak tajak malam nyoe. Nyoe neujak i rumoh bunoe. Hai, watée neujak i rumoh keunoe peubuet neuh. Neujak kalon lôn. Rugoe. Rugoe. Meusti neujak kalon lôn keunoe rugoe. Tapi watée neujak bunoe, kan ipeugah meunoe lé ureuëng peugah. Watée jak komentar seupôt. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Cureh. Ada kami adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh singa podium saat ini, Teungku Abdul Wahid. Nyang teubayang singa podium mubire ya Allah. Awak komentar. Tapi beutateupeue lé tanyoe, nyan awak komentar nyan cukup raya pahala. Raya pahala. Bahkan nyan teumasok dakwah. Makna dakwah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan dengan kebijaksanaan dan dengan nasihat nyang gét. Pakat ureuëng bak buet gét nyan dakwah. Sidroe ureuëng tukang azan di meulasah atau di masjid, itu hakikatnya pendakwah. Peue ata dakwah geuh nyan? Geuhôi ureuëng bak seumayang. Hayya 'alas shalah. Nyan bahasa Arab. Meunyoe taboh ngon makna geutanyoe peue? Jak taseumbahyang. Ka meunan, eh? Jak taseumayang. Hayya 'alas shalah. Jak taseumbahyang, bèk lé lam blang. Hai tantang nyoe tasambong ujong. Kon meunan, buya hai taseumayang. Meunyoe meunan kan pakat gob bak buet gob nyan peudakwah, ureueng azan. Meunyoe meunan ureueng komentar nyan, ureueng dakwah. Ureueng komentar keu dakwah, nyan dakwah. Nyan pahala geubri lé Allah. Meunyoe ureueng komentar keu bola, baki lé, nyan pikiran dia. Ureueng jak pakat gob untuk nonton bola, kena teuseupôt cit dia. Kepada pengunjung Skolek Gundar di sore hari yang berbahagia ini akan berhadapan di kesebelasan antara dua kesebelasan Cureh Baru melawan Cureh Dunong di lapangan Cot Gapu yang akan diperkuatkan oleh pemain-pemain yang tak asing lagi, Marwan yang sengaja kami undang dari Pantai Raja dan juga akan diperkuatkan oleh Sopian yang berasal dari Kutaraja Banda Aceh. Saksikanlah di jam 3.4.30 hari ini di lapangan Cot Gapu, ya, dengan harga tiket 7.000 rupiah. Nyan ngon awak meu'en bola, awai awak komentar tamong nuraka. Hana beutôi? Meu'en bola ku raya dosa engko. Ku raya dosa. Awak bantu nyang jok lapangan meusigeubi tanoh untuk meu'en bola, nyan cukup raya dosa. Nyang bantu-bantu peugöt stadion nyan, uma ku raya dosa. Pakon ku? Sabab bak bola nyan maksiat rayeuk. Kok raya dosa bak meu'en bola? Nyang peurtama, ureueng meu'en bola ipakèk luweue puntông. Na tom na ureueng meu'en bola pakèk ija krông? Ho nyang ka ilham. Kecuali bak dayah meu'en nyan, meu'en pura-pura kan. Awak sôk siluweue puntông, ureueng buka aurat. Buka aurat dosa rayeuk. Buka aurat dosa rayeuk. I geutanyoe ureueng inong ibuka ulèe, beungèh teuh. Ureueng inong sôk luweue puntông, beungèh. Itanyoe agam tasôk luweue puntông. Ureueng nyang sôk luweue puntông dosa rayeuk. Ureueng nyang peubuet dosa rayeuk hanjeuet keu wali nikah. Pasék huköm. Nyoe kon Pak Gurèe dum yub. Pasék. Iseuôt lé awak meu'en bola, "Hai Teungku, ulôn hana kupeunikah aneuk ku, gohlom na aneuk, gohlom kumeukawen." Hai, meusti teukeudi maté yah geutanyoe, adoe geutanyoe aneuk meukawen. Soe dong wali? Tanyoe agam. Apa nyang tadong tanyoe? Peue na reuncana hana peukawen adoe teuh? Gara-gara geutanyoe meutheun adoe teuh hanjeuet meukawen paki. Meunyoe teukeudi tapeunikah, ka tapeuzina adoe teuh. Han sah wali, han sah nikah. Imeuzina adoe geutanyoe gara-gara geutanyoe. Nyang keudua, nyan dosa ureueng meu'en bola. Nyang keudua, umumnya ureueng meu'en bola, lé panitia, oh. Di panitia bèk sibok, ji tanyoe peureuseh meunoe Teungku lôn kalon. Lagèe tanyoe meulinggai ureueng chik di rumoh na. Ijak teuh gob jak samadiah, tanyoe sibok, neupiôh, neupiôh, neupiôh. Gadoh atô nyoe, nyang peureulèe samadiah tanyoe seubeuna jih ma aneuk. Tanyoe leubeh mustajabah doa, tanyoe sampai iwoe jamé-jamé gèt, neupeudi, neupeudi, neupeudi. Samadiah tan meurumpok nyoe, geutarkot panitia gabuek keudroe sampai han meudeungoe dakwah. Nyang peuduek panitia dakwah, seubeuna jih panitia pih duek beuteunang. Bèk sibok, sibok ngon péng, sibok ngon ie panitia. Peue sibok that. Bukai lé. Cit deungoe lôn peugah tanyoe. Nyoe dosa ureueng meu'en bola. Nyang peurtama, meuisôk luweue puntông. Nyang keudua, umumnya ureueng seumayang, umumnya Teungku, ureueng meu'en bola hana seumayang. Hana seumayang. Nyang bubit lôn hana seumayang. Boh jinoe meu'en bola meusti dua boh ronde Teungku, dua boh ronde meu'en bola. Imeu'en sidroe teuk siteungoh peuet meu'en, siteungoh peuet meu'en bola. Meunyoe asai pih siteungoh peuet nyan, siteungoh peuet lewat. Imeu'en bola awaknyan. Pajan ipiôh? Rab poh 6 leubeh, teungoh 7 piôh. Teungoh 7 barô iwoe nyan. Nyan lheueh teungoh 7 nyan poh 6 leubeh Teungku barô pri poh 6 duek teutiek na lam lapangan. Nyang taeu awaknyan TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lidah gitu loh. Teuset lidah. Lidah meulét-lét na. Bumbong karét lah abah, ya abah meureuja-reuja. Nyan tan seumayang. Ibu dah iwoe ék moto, péh-péh lom nyoe uroe nyoe cok piala, cit tan seumayang, péh bintéh moto geurubung, geurubung. Ide, oh, ma hebat dah. Tan seumayang tu. Alèh nyan judi paleng rayeuk main bola. Judi tu. Uroe nyoe Cina ateueh nama olahraga, meunyoe meunurot lôn Teungku, ubena olahraga mandum-mandum judi uroe nyoe. Nyang keujeuet lôn hana setuju meulimong Teungku bak lapangan lam meuseujid, dikeue meunasah peugöt lapangan, nyan beuôt hana setuju. Boh lapangan badminton, boh lapangan voli, nyan beuôt hana setuju. Kon nyan. Maksiet keupeue dak beujampu teumpat ibadat. Imeu'en voli uroe nyoe. Jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn na pernah lôn meu'en voli Teungku. Meu'en voli jameun nam-nam droe dong. Uroe nyoe sidroe lawan sidroe meu'en voli. Cok uroe timang, gung, ipung, sidroe. Tapi keu yakin that-that kon meujudi Teungku. Beubi lôn meujudi nyan. Imeu'en badminton Teungku. Bayeue-bayeue bola phon. Alèh nyan dudoe bayeue-bayeue, iya kan judi cit. Meu'en bola sipak nyan cit judi rayeuk uroe nyoe. Watèe Piala Donya bak TV ci neuwoe malam, poh 4 malam ureueng teuduek-duek nyan, tuha muda bak keudè. Watèe teurawèh neutem lagèe nyan. Bak beuet neutem lagèe nyan meujaga. Beuet lheueh mugreb hana ureueng jak. Tapi meunyoe bola poh 4 malam Teungku gawai keudeh geuéh, lagèe seumayang tahajud deh preh bola. Peureulèe beumeujaga malam. Poh 4.30, rab poh 4.30 leubeh barô abéh bola. Beudah woe, ka tan jaga suboh. Adak meutan ibadat malam teungeut mungken na jalan geupeumeu'ah hai Tuhan. Tapi nyoe khusus tameujaga bak maksiet. Nyang keuhinan Teungku bak bola nyan meutiek-tiek neukalon di uma nyang ka hebat-hebat nyan. Meunyoe di Banda Aceh Teungku nyan daerah peue keunan Simpang Surabaya nyan malam, masya Allah, hana tateupeue malam na ureueng. Péh meja ubé-bira, oh, surak watèe nyoe lom, bum, lé meja karu. Nyang meunyoe beuet di meulasah, pèk-pèk bari, mengganggu ureueng ibadat, keupeue raya that sumeng, mana? Nyan awaknyan surak bola, apakah neujak, apakah mengganggu ureueng istirahat? Kadang di ureueng po keudè watèe deh cit kana doa geuneuk tarek-tarek nyawöng terakhir nyang garai-garai surak. Oh, meusambong lé lam nyawöng tu. Teukeuneuek lôb bola, oh, ka meusambong lé lam jadeh lé lam geutarek lé nyoe sang karak-karak abéh. Geuneuk lôb lam, oh, lé. Sampai teungoh hana jadeh maté, keudam deh ka seulamat iman geuh. Nyan nyang kaya-kaya Teungku meujudi watèe musém bola, sineuk neukunci moto. Nyan sineuk neukunci moto Teungku. Sineuk neukunci moto. Oh, gasien lom, sineuk neukunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk neukunci tangen. Na nyang gasien lom, Teungku, hana kunci mantong, hana boh, lé teupo hana kunci geudeungoe. Nyan lôn kalon na nyang model meunoe, Teungku, seubab lôn meunoe. Jadi Banda Aceh lôn woe malam-malam teuh dakwah nyan dari Meulaboh lôn woe. Meulaboh lôn peutimang keunoe Banda Aceh lôn éh, seuring lôn éh daerah Lam Peunurut na dayah saboh bak dayah nyan. Nyoe malam lôn suet bajèe-bajèe, lôn suet bajèe biasa, lôn jak duek sajan namiet muda nyan. Kalon, ilôn kalon nan kalon bola, gadoh kalon awak nyan ku. Hana turi lôn bai Banda Aceh, pane turi. Isurak macam nan nyang diteumeunak macam ipeugah. Duek tadeungoe keudroe teungku. Nyan na nyang bai tamong idong itumpang keuieng, soe main malam nyoe? Real Madrid lawan Barca. Bereh, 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 bereh. Ya, tanyong rak Real Madrid na main si lé cek do droe, keuneuk main. Bak tanyong cek do lom. Sang-sang bak tanyong cek do nyan adoe ama geuh. Hai Cristiano Ronaldo, cek do nyang bak awaknyan ka cek eh. Sang-sang ka adék mak eh. Ya, bereh, bereh. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô main, padum minét ka main, barô 2 minét. Paleng ukeue kiban sagoe nyan, na bulèe, bak tanyong gob na bulèe, sang droe geujeuet geupo. Tanyong kiban sagoe nyan na bulèe. Maka jeuet dak kiban, peue ta JJW, JJW lom, saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. JJW saboh glah dingin, uma teunang that até meuteumé JJW meutarôh. Na tateupeue nyoe, ié nyang tajieb nyang geupeugah keu manikam lé Allah. Geupeugah keu sperma. Geupeugah keu manikam, tabeudôh tawoe, taéh ngon peurumoh. Teungku, lôn gohlom na peurumoh, geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagèe jeumie iék siat, Teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tateupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah. Geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watèe tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuk paki. Maka watèe na aneuk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajèe, tayue sôk rok beugöt, bak dakwah ngon luweue ijak. Nyan bak dakwah ngon luweue ijak. Meunyoe bak dakwah ijak ngon luweue nyan dua uroe teuk, maté ma ngon luweue kolor ijak. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun, "Seupo aneuk paléh that, cit ié hana göt." Nyang keu nyan ié hana göt, itèe meutarôh. Nyan itèe dingin meutarôh kan. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan dalam kehidupan. Teuk lôn peugah cerita trok bak Nabi ni, pengaruh ngon makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn ulang bak that bunoe, meu'en bola dosa rayeuk. Judi paleng rayeuk bak meu'en bola. Nyang keujeuet tanyoe aneuk muda nyang na lapangan lam gampông, cangkôi ju keudeh pula sawét-sawét. Atau kuh kulam ju ho ketua pemuda nyang lapangan pakai kuh kulam, peulara lé-lé jumbo. Hasil untuk bagi-bagi aneuk muda. Peugöt dalam gampông, peugöt meulasah. Ha, mana? Hai. Kesehatan itu hana meucéh ngon olahraga. Dum ureuëng olahraga sakét uroe nyoe, nyang hana olahraga sehat. Nabi Allah, sehat ka ngon awak olahraga. Memang olahraga penting. Tapi sehat nyoe ka ngon awak olahraga. Lôn tuan na lôn dakwah sang 30 thon ka. Adak ka 30, 25 thon na. Tapi sehat Nabi Allah. Paléng-paléng meunyoe na sakét ulée, sakét igoe nyang biasa. Tapi tiep-tiep malam kamoe meujaga. Tiep-tiep malam nyoe meunyoe neueu kalender, ipat na kalender lam moto lôn, lôn peuleumah, jeuet neufotokopi meunyoe hawa na. Ubena gampông na lam kalender lôn. Na jadwal dakwah lôn 150 malam. 4 buleuen, 5 buleuen, nyoe sampai keu buleuen 6 ka na jadwal dakwah. Nyan tiep-tiep malam kamoe jak, ku tiep-tiep malam jak meujaga malam lôn ba moto malam. Nyang lôn woe dakwah nyan lôn ba moto nyang pernah dari Banda Aceh, Teungku, lôn ba moto, lôn woe trok u Tualang Cut. Suboh, peureula trok. Tiep-tiep malam, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mulyadi. Tiep-tiep malam meurumpok, poh 3 malam mantong kamoe bak keudè nyan piôh hék, i matang inan meuduek i keudè matang, rab ubena ureuëng meukat lôn turi. Rata lôn piôh malam. Tapi insya Allah, pokoknya meunan kan ngon singoh olahraga jih sehat, sehat geutanyoe ngon uap dan ibadat kepada Allah. Bah istirahat peureulée, ceumangkôi-ceumangkôi ka. Bah malah bak seumayang olahraga jih. Rukuk beuleu, beutreb-treb rukuk, sujud beutreb bacut. Bèk geutanyoe meunyoe bak seumayang, sami Allah, sami Allah, Akbar Allah, Akbar Allah, Akbar. Pajan olahraga. Olahraga nyang kana hanco. Pajan teuma olah laén. Bukan hadirin yang berbahagia, ka? Tapuwoe teuh bak thot bunoe? Ya, puwoe bak thot. Cerita nyoe teungoh tapeugah keu cerita lahé Nabi bunoe, syukur tanyoe kepada Allah, kan? Ha, syukur tanyoe kepada Allah, tapeugah. Soe Nabi nyoe, nyoe, nyoe bunoe neueu. Lôn puwoe bak bunoe, soe nyang takasad bak tajak. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Tajak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ibaca cerita Nabi. Ya lagèe tanyoe, na ureueng meudalae, peue keu meudike tanyoe. Watèe tajak keunan na ureueng baca cerita Nabi, maka geutanyoe ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syeuruga. Geupeugah lé Imam Syafi'i Yamani di dalam kitab. Imam Syafi'i Yamani sidroe ulama nanggroe Yaman. Ureueng saleh Teungku, maka lam kitab geupeugah haba nyan, keu ngon internet, keu lagèe nyoe beu-beu peuék bak YouTube nyan, ka habéh urusan. Manok paké pi bak YouTube peuék. Ureueng jameun geupeugah lam kitab. Sidroe ulama nanggroe Yaman geutuléh lam kitab, lam kitab Yanah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i was salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang peusapat ureueng, nya lagèe buet panitia malam nyoe. Nyoe buet ureueng gampông nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi." Peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Soe nyang geupeusapat? Ikhwanan, syedara geuh. Nyang peusapat syedara nyoe kan mandum kan peusapat mandum. "Wa hayya'a ta'aman. Wa akhla makanan." Tasediakan makanan dan tasediakan tempat. Nyang lagèe malam nyoe, walau ala kadar ka geupeugöt tempat. Geusediakan makanan, ini geuh ureueng nyoe, kana geuh. Mai droeneuh laén, pajoh mata geuh langai. Pokok jih ala kadar kan kana. Ka geusediakan makanan, na boh apel, na boh langsat, na boh anggur, na boh salak dua boh, na tapé meuti kan. Nyan ka geuseudia. Leubeh-leubeh bunoe uroe cit nyan, nyan nyang leubeh utama cit, keu jai khanduri. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan peubuet gét. Ha, peubuet gét, malam nyoe tameusapat-sapat nyoe, talagèe lahé ban saboh ma teuh mandum. Taduek meusapat mandum nyoe. Wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul. Sehingga ngon wak tameusapat nyoe meujeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Hei sidroe teungku, yue peugah ceurita Rasul. Nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat. Ureueng nyang peugét lagèe nyoe ceurita nyoe, nyoe lagèe panitia ureueng gampông nyoe, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, beuseurta nabi-nabi. Ya, ngon nabi geupeusapat. Wa syuhada, geupeusapat ngon ureueng syahid. Wa salihin, geupeusapat ngon ureueng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, dalam syurga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Ya, meunyoe meunan hana sia-sia peugah khanduri maulud. Bèk yo teuh tamabeh teuh khanduri keu Nabi teuh. Beurayeuk takhanduri. Rayeuk keu Nabi. Tapi beuneuteupeu teungku han meumada ngon khanduri nyoe mantong. Han meumada ngon khanduri nyoe. Beuleubeh bak nyoe tabuktikan. Uroe nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bèk cinta bertepuk sebelah tangan. Nyan toh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagèe aneuk miet muda meucewek lagèe nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem nyoe tuléh nan lom, bak HP, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem, lom minta malam. Ah. Aduh. Oh, itu nyoe karu, ya bah kamu kuboh-kuboh, ya bah ka lagèe rinso, di cewek limpam nyan mi dipeue droe itan. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta. Luna maya jih lalè keudroe, itan nyoe ka mabök, di nyoe ka lagèe sungiek keunong racôn. Ijih cinta bèk meunan. Kan lagèe ikheun lé aneuk miet Malaysia, uroe jih jameun keunoe ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. "Ke mana pun aku ikut denganmu." Ho-ho nyang ijak jih tajak tanyoe, nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, uroe nyoe bèk peugah meunan mantong. Bèk mantong ngon khauri nyoe, peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah, bak ulèe meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureueng Aceh untuk tajak keudéh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku trép that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bèk tajak haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man ka meunyoe ka haji cit Teungku, bèk tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureueng-ureueng uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih di Banda Aceh, meurumpok ureueng Lhoksukon geujak seutur keudéh keuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh idéh. Hotel mewah idéh. Nyoe meunyoe 26 juta toe ngon Masjidil Haram, meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon Meuseujid Madinah. Di toe nyan 26 juta. Alèh nyan hotel bintang 4. Nyang peureulèe, cuma itu ka nyan peureulèe tajak keudéh. Meulang broh jeuet taéh idéh. Taeu ju yaya 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudéh. Hana péng Teungku, kon hana péng kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyan lôn tanyong bak awak Jawa kan lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang jak taturi rumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneuen, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa Teungku nyan lam blang, ya, lam leuhop nyan. Icok igreumeue, i lam padé, ieu lam padé igaru-garu. Tapi keu tanyoe igaru nyan ngak gèt padé kon. Rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan Teungku, ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneueu bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudéh u Jawa Teungku ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana jiteupeue pajoh, tapi gob hana jiteupeue pajoh, iho wara pijak. Malah nyang jak haji barosa Teungku nyang meusigoe ngon lôn, ureueng gasien-gasien dum. Na ureueng kok tuha, lôn lhèe-lhèe geujak haji, peurumoh geuh, aneuk geuh, lhèe geujak. Tatanyong teuk peue buet geuh di gampông, geumeukat eungkot ngon jerigen. Lam jerigen geupasoe, geuplah jerigen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, haji geujak lhèe geuh. Masya Allah, rôh ie mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabé leumo di gampông. Man meunyoe udeb di Bireuen nyoe, ureueng uroe nyoe pimpinan rumoh han geutem jak. Ya peugah cit gohlom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un baru jak. Nyan baru panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe Teungku rab lhèe-lhèe boh sapoh Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda leubeh nyoe lôn kalon bak jalan, nyang ubé raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue kan? Nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang ubé raya. Nyang padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Ubloe Honda nyan, jak ju keudéh u Tanoh Suci. Trok keudéh taduek ikeue Ka'bah taklik beuraya nyan. Beuraya taklik tampép-pép ju inan. Malèe teuh Teungku, han malèe teuh awak Arab hana jiteupeue basa tanyoe. Peue malèe teuh. Dan watèe trok bak Ka'bah cit taklik keudroe inan. Beuraya taklik taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan taduek tatunyok-tunyok di Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, itunyok-tunyok di Ka'bah. Ilèe peue peugah tanyoe pih hana teupeue. Itanyoe kan jeuet cit. Taduek ju ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok di Ka'bah, beuraya taklik. Bèk taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudéh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe, nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda kupeubloe Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Nyoe kusayang keu Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe uroe karab kulakèe cekak mama ku yoh tabloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh Droeneuh, ya Allah. Inoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bèk neuseumalèe lôn, ya Allah. Bèk sampai takuwoe u gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue. Tayue bayeue bak Allah. Allah geubayeue, geubayeue. Hana peue ragu lôn geubayeue. Nyan. Kaya tanyoe geubri lé Allah. Hana peue ragu kaya teuh. Tawoe idéh kaya teuh. Ureueng nyang ka meutai-tai jak Teungku. Abu payah peusi Teungku. Tiep-tiep thon geujak, tiep-tiep thon. Moto Land Cruiser geuh. Land Cruiser di Aceh padum droe sagai ureueng laén. Itanyoe nyang hana tajak, bèk jak taék. Nyang ka dua goe, lhèe goe jak haji, nyang meutai-tai jak haji, moto cukup mewah, rumoh bebe raya ju geubri lé Allah. Hana gasien ureueng nyan. Ga situ blang beuladeh nyoe. Pane na gasien geuh? Sakét geuh, kaya geuh, sakét kaya nyan. Itu nyoe sakét, abéh, mama daripada peubloe. Hana peue ragu, jak. Nyan keu bukti cinta, tajak u Madinah, tameurumpok ngon Nabi. Nyan, tajak meurumpok. Malah inan di Madinah, nyan meutuléh ubé raya kaligrafi bak ulèe meuseujid Teungku, di dalam meutuléh, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Lôn ku karena meusak-sak likot gob lôn dong, salah lôn baca hana gob lôn, lôn cucut that kaligrafi ka. Lôn baca, "Min baiti, min mimbari raudhah min riyadil jannah." Baiti mu kam culok ho laén tulisan. Rupanya iseuôt lé awak Turki sampéng lôn, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Geukheun lé Nabi, di antara rumoh lôn dan di antara mimbar lôn nyang keu keubon syeuruga. Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? Huna ipeugah nyan pat. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am," iseuôt lé awak Turki, "nyoe, nyoe," ipeugah. Oh, rupanya ka trok lam keubon syeuruga. Nyang keujeuet keubon syeuruga kan di akhirat na, nangku di donya na. Meunyoe lam keubon syeuruga na di donya uroe nyoe, peue that ka rata u akhirat lé. Di donya na, jak ilèe ata di donya. Di donya ilèe tajak, insya Allah baru tateumeung jak ata akhirat. Uroe nyoe tajak aju bak Nabi, singoh insya Allah di akhirat Nabi akan geujak bak geuta. Nya meunan Teungku, taputa utang ureueng nyan teungku. Tapeutang ureueng kaya teungku, bèk susah teuh. Nyang ya tapeutang ureueng gasien. Tapeutang Allah, tapeutang Nabi uroe nyoe. Nabi ureueng kaya, Allah kaya. Tapeutang Allah, tapeutang, tapeubloe, tatanyoe tajak bak Allah, tayue bayeue bak Allah. Uroe nyoe tajak bak Nabi, tapeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh, droeneuh neujak seutôt lôn singoh di akhirat, ya Rasulullah." Nyan dak meuteue tadeungoe geuseuôt, "Insya Allah," kheun Nabi. Sabab Nabi ka geujanji. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani fi ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak kunjong lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, ijak keunoe bak lôn, faka'annama zarani fi hayati, nyan saban lagèe ka ijak yoh udép lôn. Meunyoe jih ka lheueh maté lôn jak saweue lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, wajéb keu jih syafaat lôn singoh. Nah, payah jak. Leubeh-leubeh teungku-teungku. Nah, teungku-teungku payah jak, teungku neupeubloe peue nyang na ju. Meunyoe lagot balèe, balèe-balèe neupeubloe. Ya? Meunyoe tanyoe han tatem jak, kiban tayue jak gob singoh. Ha, maka lôn nyoe uroe jih nyang cukup ragu lôn, sampai doa lôn geujaweueb lé Allah teungku. Hayeue that nyoe lôn peugah ceurita, nyoe lôn peugah kisah nyata teungku. Bak simalam lôn tuan woe dakwah gohlom na moto watèe jameun. Lôn jak ngon moto sewa, lôn dakwah bak dayah Teungku Nasruddin Jeunieb. Nyang bak dayah Teungku Nai lôn. Teungoh malam teungku, lôn lheueh dakwah, ya intat lôn lé Teungku Sop, aneuk keumuen Teungku Nai nyang dakwah-dakwah. Ya intat lôn bak terminal watèe nyan, roh meuseutôp moto woe di haji, musém woe haji. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Ipeuék teuk lôn teungku, baroekon moto puwoe jamaah haji ka ipeuék peunumpang. Tapi malam nyan ipeuék lôn. Ya, ni watèe mustajabah doa. Watèe ipeuék lôn, lôn duek i likot that teungku, ban lôn ék u dalam, lôn eu ka jamaah haji mandum, lôn duek, bup teuduek lôn. Lôn peugah bak keunet, "Lhèe nyang kon haji?" Bak keunet lôn peugah. Nyang kon haji supir ikeue droeneuh lôn. Laén mandum cit jamaah haji puwoe, jamaah haji Aceh Timu. Ka teungoh malam lôn meusadeue bak kaca. Watèe lôn meusadeue bak kaca, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn. Lôn han kutem, ya Allah, beuroh lôn bak jak." Nyan, maka lôn peugah meunoe hana mayang-mayang ngon Allah. Hana peutang-peutang ureueng kaya teungku. Allah kaya, peutang-peutang geubayeue. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn, beuroh lôn bak jak, ya Allah." Maka ipuwoe teuk watèe nyan seumayang suboh teungku daerah Rantau Panyang Bayeun. Beungoh trok u Langsa. Watèe trok u Langsa, ipeutamong lam kantô wali kota teungku, hana ipeutreun lôn bak jalan. Watèe ipeutreun keunan ureueng ka trok dum jak tueng syedara. Meujitôb dum itôb bageue lôn lam kawan jamaah haji Arab hana kutuho plueng. Nyoe kisah nyata lôn peugah, nyoe kon mayang-mayang. Malèe lôn hana lôn tupat peugah, lôn cok tah lôn plueng watèe nyan. Malèe lôn. Malèe lôn, lôn takot ikheun lé gob singoh, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Lôn peugah bak gob kon haji, hai patéh. Ipike lôn sigoe ngon jamaah haji kuwoe, aneh dipeue lôn kon kuwoe tanoh suci, kuwoe tanoh mirah. Tapi ternyata malèe lôn geubayeue baroesa. Geubayeue lé Allah. Ata lôn meungadu nyan geubayeue lé Allah baroesa. Sehingga watèe na péng lôn, lôn peugah, "Nyoe lôn jak haji kali nyoe rak jamaah Aceh Timu, han lôn jak rak Aceh Teumieng." Lôn di Aceh Teumieng, tapi lôn jak rak Aceh Timu. Lôn peugah, "Mudah-mudahan lôn jak rak Aceh Timu meureumpok lôn ngon ulama Abu Paya Pasi, kadang meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meusapat lôn ngon Walid Kama pimpinan dayah Darussaadah Peureulak, karena seuring that jak haji ureueng nyan ban lhèe geuh. Mudah-mudahan lôn meusapat ngon ureueng nyan," salah sidroe lôn peugah. Rupanya watèe lôn jak baroesa, ban lhèe droe ureueng nyan meusapat lôn. Saboh kama, saboh teumpat, saboh hotel lôn ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meuteumeung ék moto sigoe-goe jak Masjidil Haram ngon Abu Wahab Matang Peureulak bak woe, ngon Walid Kama di Mina, meusapat duek kamoe, Abu Paya Pasi, terbayar ubena, ubena niet lôn ka geubayeue lé Allah. Laba that lôn, droeneuh hom neuseumike droeneuh. Nyan, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe tidak perlu ragu, bèk yo bacut keu Tuhan. Bèk ragu neuh, bèk yo neuh, han geubayeue lé Allah. Nyang keupeue bloe ju nyang na jak ju. Maka ureueng-ureueng nyang na péng jak keudéh. Bèk ragu neuh. Neupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh. Nyan droeneuh neujak seutôt lôn singoh ya Rasulullah lam padang mahsyar, lôn umat neuh." Nyan maka hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh teumasok, kecuali memang ka hana péng bibi, memang bibi hana péng deuh, memang hana sapeue-sapeue na. Nyan keuh tajak deungon dakwah lagèe nyoe mudah-mudahan. Dan bèk weueh até neuh cit, insya Allah, beuyakin, beuyakin, neujak. Bèk meunoe teuh lagèe teuh lé gob, "Droeneuh pajan neujak Teungku Sri?" "Oh, ma Teungku, meunyoe keu niet, niet that Teungku." Nyan ôk. Nyan ôk. Taturi ureueng ôk, ijih niet meunoe cit nyang bak gurèe empat, ha? Empat na gurèe dua droe, nyang geukheun lafai niet pakriban. "An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih." Ka meunan gurèe? Ha, niet nyan kasad sesuatu dan beserta ngon sigoe buet, nyan kheun niet. Nyang geukheun niet seumayang pajan, lheueh tatueng seumayang, tasôk bajèe, tadong, "Usalli fardhadh dhuhri," meunyoe luhô, "fardhal maghribi," meunyoe maghrib, Allah, nyan barô niet. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan niet beusigoe ngon buet. Itanyoe bèk teuh lé gob. Pajan neujak u meuseujid, uma Teungku gurèe, niet, niet that keudéh. Eutée na péng gadoh peugah teupeu. Meusapa lé péng BU, alah pageue lôn peugah BU, insya Allah jak. Niet peue niet, niet ék keu niet. Meunyoe niet lagèe nyan, jangan kau tanoh suci, mutanoh anoe han trok u Krueng Mané. Bèk au tanoh mirah tanoh peugah. Ha, kiban cit, uroe nyoe peusapa ju péng-péng, insya Allah gurèe. Pajan neujak droeneuh, insya Allah péng ka lôn pasoe. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan, meunyoe hana jak uroe nyoe sulet, sulet. Adak teungku-teungku, nyang teungku nyang kana péng hana geujak, gadoh peugah gob sulet cit. Ka lawan ngon teungku, ka teungku malam nyoe. Kèe pih teungku cit. Nyan payah takheun sigoe-goe lagèe nyan. Supaya ngat teungku-teungku pih beujak keudéh. Bak beda teungku meunyoe taeu dalam kitab ngon tapeubuet keudéh beda. Meunyoe tapeugah inoe keu nyoe, nyoe tawaf tujoh goe, beutateumeung plueng-plueng ya. Meunyoe hanya lam kitab keu meunan cara tawaf, beutaplueng, beuseumangat. Meunyoe trok keudéh han teumeung plueng teungku, meutadang irot lé gob, pajan aneuk plueng. Meunyoe musém haji, ci, irot ju keudéh, tinggai peuteun-peuteun droe sagai, peutipak, peuteupak seutiur sagai tanyoe. Irot ju lé gob, teupé ju lé awak Turki, teupé lé awak nyan peuteun sagai, bèk teubiet keunteuet. Bukai lé, bèk taceurita keudéh, peue taceurita, bèk taceurita, pih kadang hana yakin droeneuh pih taneuk. Maka nabi nyang taperingati malam nyoe, soe nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, nabi sendiri, nabi, indatu nabi. Hai nyoe dipeugah soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dumna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watèe Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutreun u donya lé Allah. Watèe trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." "Rabbana zalamna," oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam, "Allahumma ghafirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubesaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watèe nyan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi Muhammad gohlom lôn peugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu, fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue, ya Allah, na Muhammad, bak tiang aras ka meutuléh, lheueh nan droeneuh, nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia, ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Nyan dup Nabi Adam geusangkot droe keu bak Nabi Muhammad nyang gohlom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, yang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watée rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban 12," geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Nya hai, ma jaroe, ibu jari. Watée geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam geukalon Nur Muhammad. Watée geukalon Nur Muhammad nyan, geukeucup Nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup, dikala namaku disebutkan waktu azan," watée azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampôh bak mata, niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang, nan deungoe? Ka abéh deungoe mandum? Ka jiawök. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, teupeue dan peubuet. Nyan kelebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam. Bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geucukôp ramé ka. "Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam." Rupanya lahé lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukup tari Abdullah nyoe. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geutôi lé ureueng cureh, "Lakoe lôn pih lagèe nyan, Teungku. Ma pakon peungeuh lakoe droeneuh, geupakèk sentée ulèe malam geujak lhôk peulandok." Meunyoe nyan jak peugah hai dam dawa, abéh pulsa nam peucap. Abdullah hana payah pakèk sentée ulèe, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gèt, sopan santun, sangat gèt Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureueng lahé, sajan ureueng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah, nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureueng mabök han mabök. Geutanyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu di Medan, mabök ureueng di Aceh. Gob pula ganja, meuketupat pih di Kuta Cane, mabök ureueng di Cureh. Maka tanyoe kon aneh ureueng meuracun ineuheun tanyoe mabök di darat nam peucap. Abdullah teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureueng mabök di Tuhan, tapi han mabök. Sajan ureueng meujudi, hana roh meujudi. Geutanyoe meuseujid rot uneuen dayah rot wie, lam lungkiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh baroesa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung bak koran. 2 ton iteumeung. Utan ini bang 2 ton. Lagèe bantuan pemerintah pula ganja. Pula ganja lagèe semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyang meunyoe duduek nan pula ganja, han teupeue lé, ka duduek 2 ton, 2 ton pula ganja. Utak jai-jai iteumeung ganja. Pernah iteumeung lhèe 10 hektar watèe nyan di daerah Seulimum, kan iteumeung ureueng jih. 10 peue 12 hektar. Meunyoe duek nan ureueng pula ganja Aceh nyan sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeue lé, utak mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang teutakot ukeue kan, teutakot, hai teutakot, iyo teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja Teungku ka keu gubernur tukang bi lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureueng piep-piep ganja dum, teuntèe ureueng-ureueng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusoe peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura, nyang yo teulom, nyang teujak seumayang taraweh. Teungku imum geubeudôh, geukheun teungku imum, sigohlom taseumayang taraweh. Taraweh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am sapo. Lheueh piep bakong dua bak sapo seumayang taraweh, nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan cit plai that ulèe ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudeh u barat, u timu mandum keu. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureueng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan Teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gèt Teungku, pengaruh nyang pertama ureueng syik gèt. Ya, jadi pengaruh dalam kehidupan nyoe nyang pertama ureueng syik gèt. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh, bak ma ngon yah tukang Yahudi ngon Nasrani. Pengaruh that ureueng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureueng ramé-ramé nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gèt that geujaga droe geuh, meureumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih teumon nyan Teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, tidak pernah membuka aurat, nyang meureumpok peurumoh. Pakon? Karena Abdullah gèt nyan meureumpok peurumoh. Nyang keujeuet umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagèe nyan Teungku. Meunurot profesi tanyoe agam geukirém jodoh, tuan. Meunyoe tanyoe gasien teungku payah that untuk tareumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Ha ni, kan seimbang dalam hidup. Ureueng kaya pasti meukawen ngon ureueng kaya teungku. Aneuk menteri teungku nyan hai peukawen ngon aneuk tukang becak. Aneuk menteri meukawen ngon aneuk menteri, atau paling kurang aneuk menteri ngon aneuk presiden meukawen. Meunyoe aneuk bupati teungku, paling-paling aneuk sekda peukawen. Aneuk camat teungku, nyang aneuk camat, tapi camat ngon aneuk keuchik kalau nanti geutem peukawen. Di keuchik ngon aneuk sekda meukawen. Meunurot nyan, ci neueu lôn peugah lé meunoe. Ai, umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Ka nyan? Nyan peugawée kon ngon peugawée. Meunyoe guru, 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 meusti peurumoh guru TK. Nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyang bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét. Seprofesi buet Tuhan. Ureueng meukat méuh teungku meukawen sabe-sabe ureueng meukat méuh. Ureueng meukat ija sabe-sabe meukat ija. Nyan seprofesi meukawen. Meunyoe meukat gulée, sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, lé ngon soe meukawen. Hai meunan meunurot nyan. Aci neueu, peutani ngon peutani meukawen. Nyang meunyoe ureueng tulak moto meu, teungku peurumoh geuh tukang seumula bagoe. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureueng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geuh tukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat krepet. Ci neujak bak ureueng meukat krepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh geukeureuja meutam geudampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô nyoe. Meunyoe peulakoe nyan bak kantô, hana mungken nyan meukat krepet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureueng na beuet, nyan sabe-sabe na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na balek-balek artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha, nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabe-sabe artis. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, hai doh tajôh lé meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue lom. Nyan. Hai lôn ka lheueh jak dakwah trok u Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak kok. Pih lagoe tanyoe keudeh, jak woe keudeh, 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 ucureh, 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 nyang keunan. Meunyoe cureh nyang lagoe, jangan doh jak lé berarti. Bukai lé. Nyang na geupeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Ma meunyoe lakoe ka saleh peurumoh salihah, teuntée lahé aneuk salihah dan salihin ju dudoe. Nyang lahé keudroe. Meunoe ci neueu, manok teungku, manok na meukawen ngon iték? Hana teungku, manok teutap ngon manok. Na tom neueu droeneuh bui meukawen ngon mi na? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan teutap sabe keudroe-droe, sabe-sabe bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mi na teungku han. Meungon kaméng han teutap sabe-sabe bui. Maka meunan laju teungku, meunyoe manok ngon manok, teuntée lahé aneuk manok. Nyan ka hana payah teumiké. Meunyoe ma jih iték, yah iték, lahé ju aneuk iték. Ma meunyoe ma jih bui, yah bui, lahé ju aneuk bui. Meunyoe ma jih saleh, yah saleh, aneuk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Aneuk peunyanyi neukalon, aneuk peunyanyi, aneuk nyang bak TV nyan, aneuk Pasha Ungu keunan. Pasha Ungu, na depan kampung. Alah lewat guru goan. Pasha Ungu. Manyak ka jih meulagu. Pakon jih meulagu, yah tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya manyak ka jih main sulap. Ayah pemain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah hana seumayang, ma hana seumayang, nyan hana payah tayue aneuk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureueng bak jak beuet, ayah that geujak bak beuet. Ayah na model ureueng tuha ku tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamé meulasah, luroh. Nyang. Sebab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém teungku cicém, cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Na turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti seurindet, kana seurindet, meukat-meukat, ijo, kuneng, lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that teungku, ijih teutap ikab teungku, ikab purih nyan. Ikab ceuntra Teungku, jicungké-cungké balek geurudang, geurudung, geurudang. Nyan padahai fasilitas leungkap, jih peureulèe teubiet Teungku, han ék duek nyan. Nyan kan? Meunyoe kon bak teumpat droe han item Teungku. Tapi tuan tacok keubeue saboh Teungku taba bak binéh kubang. Tacok ta-eu kubang kok meuleuhop Teungku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan Pak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrob keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui Teungku hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat jih. Tapi nyang payah that Teungku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid Teungku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan han ilôb. Han ilôb bui lam meuseujid. Nyan ureueng-ureueng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba ju meuseujid? Nyang keujeuet ureueng han tem jak meuseujid, bèk neujak ba Teungku, kon teumpat keunan, keunan lam uteuen cit. Ureueng hantom jak u meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teumantong cit kon teumpat jih nyan. Meumeulasah tatulak rumoh geuh nyan, meunyoe geujeuet geulheueh rumoh-rumoh geujak u laén. Keu alasan macam tu geuh nyan, ka raya that sumik, ka hana beutôi teungku nyoe, si nyan hana beutôi dong imum nyan, keu alasan geuh nyan. Padahai cit han geutem jak. Ka sulet that tanyoe nyoe. Tatanyong bak sidroe ureueng tuha, pakon hana jak droeneuh bak beuet u meulasah, na beuet malam Jumat. Alah, teungku meutuwah ilôn tuan nyan. Ha, ék theun sijuek teungku, asai ka malam ka sijuek, ék lé boh geuh. Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, teungku meukat minyeuk, ban beungoh geujak cok minyeuk, ho, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geusijuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulèe beungoh, beungoh ban beungoh jak, hana geusijuek. Di guru-guru ban beungoh, punguek manoe, ujeuen malam manoe beungoh, meucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak mengajar, hana geusijuek, pakon meuseujid hai geujak. Tatanyong sidroe teuk pakon hana jak droeneuh jak meurunoe, ilôn tuan teungku mata hana paih, droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet. Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet. Yue deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak aju deh. Alasan nyan hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureueng buta, ya ureueng buta. Cit ureueng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah pun saboh nyan geujak. Uroe cukôp tadi ibahu lé aneuk rumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang. Geuba padé lom. Apa dé geugulam? Buta mata, padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, i sampéng meulasah, hanjeuet jak alah hai buta limpap. Nyoe nyang buta lagèe nyan lôn keumeung peugah. Kon beungèh lôn keu ureueng buta, lôn buta nyan memang ka neubi lé Allah lagèe nyan. Kon beungèh teuh. Mungken dak geutanyoe mandum akan tareumeng rasa tanyan. Tapi bak hamba ibadat, meulasah ngon geujak. Hana soe ba keu teungku bak mita seudeukah geuroe geujak, geurabang tungkat. BL moto gob geuturi. Nyan ku, na pernah sidroe ureueng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, ma BK keu teungku peuet kosong sa, BK, BK geuturi, geupap ku. Geukheun lom, solar teungku. Oh, ma trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh geuteupeue. Ha. Pakon meuseujid hana geutem jak, makon sulet. Sulet. Dan nyang sidroe teuk pakon hana jak meuseujid. Ilôn tuan teungku gaki, teungku. Asai ka lôn peucikok, hanjeuet peudeupat. Neujak u meuseujid, inan peudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe hanjeuet nyan. Meunyoe bak jak tulak moto meu lam blang siuroe geuwèk-wèk geulilet moto meu. Nyan peue ka keubakaran? Oh, memang meunan karena ipasolang kamera. Buka. Ada lagu dangdut ke, kena cit biasa. Cit deungoe. Keujeuet dakwah malam nyoe, lôn bi pasolang kasét gawa dakwah. Macam kejadian. Ujeuen pih na, asap pih na, sateuk lhèe peue lom. Ka gadôh jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureueng ibadat, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk nyang gèt. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Ha, aneuk, meunyoe nyang tem. Na tom neu-eu droeneuh meunoe, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeuet. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya teungku. Rumoh bantuan konflik barosa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lé tapeuduek teumpat éh ngon lemari, nyang jeuet buka pintoe bèk tamong rot jeundela. Tapi meunyoe geutanyoe até lapang, teungku, adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue geuman tanyoe taduek rumoh ubé raya meunyoe até seumpet? Adak ureueng inong cit nyang bak ureueng inong. Nyoe kan lagèe lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabé meupaké rumoh nyang geukheun hana kupeue keu rumoh raya nyan, mangat kuduek bak jambo khôk. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakon rumoh Nabi ka hana raya teungku, tapi iteubiet su lam rumoh Nabi. "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagèe lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka." Keujeuet le ureueng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè nonton TV ni. Tapeugöt kupi rumoh, meutremoh-tremoh kupi, tapi kupi bak keudè cit ka meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek rumoh, pakon teugeue peurumoh geusakét até, geuneuk cre canggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geuh, udép lagèe lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubit, tapi lagèe lam syeuruga lah rumoh. Walaupun hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp sering deuk. Sineuk aneuk kurma na nyang watèe geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunan lôn, lôn puasa." Geujeuet puasa sunat, ka jeuet teuka jula teungku taniet. Puasa sunat. Pi syarat bèk pajoh makanan lé yoh beungoh. Bèk lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh. Tanyoe cok uroe woe kiban, "Na makanan?" "Hana, lôn, lôn puasa." Jeuet mubuet ju bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu rumoh tanyoe wu karu hana pre-pre di lakoe teumeunak siuroe lhèe goe nyan keu peurumoh ka lagèe jeuet ubat batuk peurumoh. Ci neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubit até lapang teungku cukôp seunang. Watèe mugrib, na saboh rumoh teungku rumoh ubit. Aneuk geuh ubit saboh teungku rumoh. Iazan di meulasah. Bunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintèe droe lagèe nyang kiban. Nyang ureueng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droe iazan lagèe nyang kiban, han teunang até. Hayya 'alas shalah. Ikah nyang dara-dara cit keubayang meusti cewek ikah na iazan. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagèe hantu. Meunyoe iazan meulimong dan teubayang. Watèe iazan meunan ku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. "Nyang pat ku bak mon." Peue tapeugöt? "Teungoh kuteuk seumayang." "Bagah, bagah, beuh tajamaah." "Gèt, gèt, alhamdulillah, neupreh nyan bèk siat teuk teungoh kuraki." Galak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong teungku ka siap ngon bajèe tuluk beulanga, ija krong tuluk kanot. Hai biasa beulangong ngon kanot toto. Peurumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubit nyak, "Bèk karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek, duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peuleueng TV aneuk siat. Taseumayang, tapujoe Tuhan nyak." Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubit teungku idong di sampéng yah. "Allahu Akbar." Abéh Fatihah. Abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, "Allahu Akbar." Di aneuk miet rukuk, "Allahu Akbar." Iya tiyah. "Sami Allahu liman hamidah." Aneuk miet sujud. Lé sujud bak tika miet eu tiyah ngon ma. Di ayah ikam pikiran nyoe, nyoe aneuk beudôh ku sujud. Na rumoh lagèe nyan? Na? Na? Soe po rumoh? Nyang seuôt na jeuet muka hana malèe. Moh meunyoe hana seumayang pane na. Ya ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le, cit le tan seumayang pane na. Nyang lôn peureulèe peugah soe aneuk nyan soe yue soe peurunoe jih, na, irukuk, isujud soe peurunoe nyan. Ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureueng syik. Manyak ka irukuk sujud, mati tiep uroe nyan ipeubuet. Apalagi lé seumayang, geubeudôh mai kum bak teuôt lakoe. Lé meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat ku. Neupeuamphon desya lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe dalam rumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah, "Ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Hana teuntèe raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki teungku. Hai na ureuëng nyang 50 thon geumeukawen meusaboh hana aneuk miet. Kan? Kok cukup le, kan? Cukup le uroe nyoe keujadian, teungku, kok treb geumeukawen hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugét tabong uroe nyoe. Itabong, itu tabong mana? Tabong gas tu. 1 miliar payah ibloe, baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureuëng inong geucom batôk lakoe geukheun, "Ho neubang. 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tuoh lom keuseunangan, hana lôn tuoh lom lôn peubahgia droeneuh, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tuoh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang selera droeneuh pakriban. Droeneuh hana tuoh selera neuh teuga sapeue." Jadi peugah masen, peugah bèk, bèk masen beutabeuet, peugah tabeuet, peugah kureueng that sira. Man ka dub nan treb ka lôn ngon droe, hana lôn tuoh peubahgia droeneuh, ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah dosa lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulèe lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," kheun Nabi. Bila maté sidroe ureuëng inong meurumpok ridha lakoe, ureuëng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keulebihan ureuëng inong teungku jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang heuet droe. Beda tanyoe agam. Tanyoe agam hanjeuet piléh teungku teuh nyang geupeutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe teungku. Daerah nyoe syeuruga padum boh? Nuraka tujoh, syeuruga lapan, kan ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hanjeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan. Kah nyoe, nyoe inan juduek." Hanjeuet dawa-dawa. Tapi ureuëng inong jeuet teungku. Pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ureuëng agam saleh, ureuëng agam dua boh teumpat. Dua boh taat nyang ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureuëng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul ka saleh. Ureuëng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah tamoh saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureuëng inong salehah. Maka lhèe boh tingkat nyang keujeuet hebat ureuëng inong ngon ureuëng agam. Maka ureuëng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak janah na teungku buka, bak meutuléh nan, "Al-mar'atus salihah kal ghurabil a'sam." Ureuëng inong saleh lagèe tamita aak putéh dua sayeuep. Nyan aak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan aak putéh dua sayeuep, aak itam hana lé Aceh. Aak nyan keu itam ku itam lheueh aak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam neuku lauteun lewat, lewat teuh lôn ék keudeh u Tangse, kadang-kadang yôh rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam. Nyan keuh seuring that nyan bak lam gunong-gunong nyan. Tapi hantom lôn eu aak an saboh lé. Hi taturi aak, imusu jih aak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia teungku. Apa cut Teungku Faisal Hadi jeuet keu panitia jih. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah di Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan cukup jai aak. Ateueh bak kayèe nyan aak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe Abu Idi cut, nyan nyoe aak nyoe bah. Lôn kalon watèe ipo aak, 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 nyan keuh barô teumeung aak, aak lom. Berarti teuingat lôn, aak, aak nyang na i Aceh hana lé, ka habéh uroh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum aak, aak itam payah tateumeung, apalagi aak, aak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salehah nyan payah meurumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulèe inong saleh sidroe teungku payah tarumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keuh payah that meurumpok inong salehah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah." Donya nyoe hiasan, sigat-gat hiasan nyang keu inong nyang salehah, nyang keuh payah that tarumpok hiasan nyan. Payah jih teungku. Lagèe ureueng mita batèe lawét nyoe, nyang ureueng uroe nyoe kan, oh, nyang taeu binéh jalan ka meutamong-tamong gadoh ata batèe nyoe giok-giok, nyoe mudah rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom nyoe asai le péng lam kantong han susah. Nyoe le péng pane susah. Ah, usok batèe incin ubé-ubé raya, nyoe teugeulawa asai maté asai. Nyoe peugah nyoe gèt that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batèe nyang gèt sidua aneuk teukai. Nyang keu batèe nisan bak ulèe sineuk, bak aki sineuk. Nyan batèe nyang na manfaat. Leupah batèe jrat tabang, tatanyong nyoe gèt bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa ju keudroe neuh sineuk bang. Peudua bak ulèe neuh tuléh nan-nan ju lé bawah ingat ateueh sama dia. Nyan ka pungo ureueng ngon batèe lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batèe nyan. Aku batèe ya nyoe lagak that nyoe, nyoe asli barang. Iyum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta nyoe, na nyang 25. Nyan batèe giok, geubloe 15 juta jak umrah, ma. Cukup, kan sulet lagèe lôn peugah bunoe. Ah, kan sulet that nyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Nyan Abdullah teungku meurumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad gèt, Abdullah gèt. Rupanya meunyoe tanyoe gét teungku, geukirém keuluwarga nyang gét lé Allah. Rupanya, ya meunoe. Supaya ngat meureumpok peurumoh salihah, na peureulée meureumpok peurumoh beusaleh, na peureulée beumeureumpok aneuk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngat tareumpok ngat saleh, tanyoe teungku makanan peureulée peungaruh that dalam keuhidupan. Nabi neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai ureuëng meuiman, tapajoh lé gata beugét dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Yani awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadih Nabi, lam hadih Nabi, jeuet teungku seutôt hadih nyan. Nyoe hadih ka tuwoe, lôn matan ka tuwoe, tapi na hadih nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureuëng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Nah, ureuëng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhée macam ateueh ureuëng nyan. Di antara lhée macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antara nyoe pasti meureumpok. Nyoe ureuëng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peudeungoe, daripada deungoe macam hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubri bala nyang peurtama, maté watée muda. Geupeumaté watée muda, Tuhan. Meusi teukeudi watée muda hana maté paki, meureumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu peumbantu ureuëng rayeuk-rayeuk, peumbantu raja. Meusi teukeudi, teukeudi teupeugah, tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong jeuet keureuja bak kantô, tanyoe bak kantô jeuet keu peusuruh gob. Padahai tanyoe ka neuk takaleuh taseumeubeuet glah-glah 7, hidayah, ka glah 10 taseumeubeuet. Tabeudôh tajak keureuja bak kantô, jeuet keu peusuruh gob, jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh tato. Teungku, neupinah glah-glah nyan teungku ka trok jamé. Bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan sigoe keudeh, teungku cok pulan nyan, teungku cok puléh. Iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureuëng nyan geupajoh hareuem watée geubeuet. Seubeunarnya ureuëng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat darajat ureuëng nyan. Ureuëng nyang na iéleumé jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek gobnyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam beuet watée beuet, watée teuma geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan, wallahu a'lam. Ingat-ingat keudroe. Meusi teukeudi bala nyan pih han meureumpok, bala nyang keulhée geupeugah lé Allah, geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Paleng kureueng meusi tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureuëng gampông bangai mandum, nyoe cukôp hék udeb teuh. Ata ureuëng gampông peugah, hanjeuet tadeungoe tanyoe, ata tanyoe peugah pih han deungoe lé ureuëng gampông, keupeue jeuet geuchik. Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh teunak tanyoe, bak-bak keudè peue geuchik, geuchik haram jadah. Nyang ureuëng nyan bak ipiléh, jan leubo-leubo. Mangat kalau uruek tabloh-bloh, lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan kan. Udeb ngon ureuëng bangai kok susah ngon hék. Itu nyang tapike meunoe, mangat that ngon ureuëng bangai. Pane mangat? Ci nyoe contoh lôn peugah ngon ureuëng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat neuseumiké mantong. Ci nyoe meu'en bola, meusti bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh meusigoe, hantom imat raket, neujok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupéh teuk, idroeneuh paih neupéh teuk jih, tung, jih tung mipéh keudeh ulèe. Beudôh jak cok lé bola keudeh. Tanyoe peupah lé keudeh, tung, tung lé keudeh lom, jak cok lé bola keudeh. Nyai mong blah goe, teungku ka teusel lidah teuh. Dudoe bah meu'en kah lé nyan. Hai meu'en lé. Pakon lawan hana paih. Ngon ureuëng bangai, tapi ci dong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap. Jiseumieh blah deh tacok blah noe, tuap. Bak likot tacok, tuap. Pam lé taboh. Nyan ci cukôp selera ku peuet boh set itu dong. Tapi meunyoe ngon ureuëng bangai tum, tum, tum lé poh keudeh ka uncong rumoh gob. Jak cok lé bola, cut lé bola. Tapoh lé keunoe tum lé ka blah deh pageue lé. Ipéh lé teuk kalang ié lom ka cok, tiek raket-raket, cok raket-raket kah. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan ben pike mangat udeb ngon ureuëng bangai. Ngon ureuëng bangai sapeue tapeugah até. Tapeugah kitab, ai jih hana deungoe hanjeuet kitab. Udang dawa man. Ka lagèe ureuëng dawa mulod nyoe, hanjeuet mulod bid'ah, buka pat kitab ka jih pitan kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitan jeuet. Udang dawa ngon jih tacok, tasintop ilang lueng. Nyoe ka hanjeuet peue dawa. Maka nyoe peungaroh teungku karena pajoh hareuem. Alèh nyan tapajoh hareuem, teungku ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh, makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutitek lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureuëng tuha jameun, aneuk miet bèk jieb kupi itam até, nyan kon. Nyan geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bèk meunan cara geuseumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli kedokteran, na dokto malam nyoe? Meunurot ahli kedokteran, aneuk miet teungku cit göt tabi kupi. Aneuk manyak ubeut-ubeut nyan, kok göt bi kupi. Tapi bèk seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bèk seuuem that teuh lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, Teungku, kupi Takengon na kupi droe teuh. Bék kupi nyan na kupi mik, nyang kupi mik cukup bahaya raya su na mik. Hai kupi mik kiban raya su. Buka. Alèh nyan bék kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe basa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih, peucit pajoh hareuem itam até. Ban kai pajoh hareuem Teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong ku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureueng meunyoe ka meujudi Teungku, nyan ka mabök. Ban ka mabök, ka meuzina. Ban ka meuzina, nyan ka membunuh. Nyan sambong jih, meusambong. Buet hareuem. Contoh neueu, asai ka tapeubuet hareuem, teutek julée hareuem laén. Sidroe ureueng hana geumanoe junub, ureueng hana manoe junub, na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureueng ban hana seumayang Teungku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang. Ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah iék. Nyang ureueng main bola hana rhah iék. Hana seumayang. Meusti tandeng bak lapangan, hana cit lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom, toe uteuen bacut sakét, plueng jih lam uteuen, itoe ju gok-gok dua gai, pe lu, plueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum Teungku, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang ku, idang bak jalan ipeudong bak ban itu. Ibeudôh ipe duit, lom. Pakon peugah Teungku nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulée. Sabab lôn ureueng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang, ban hana seumayang, hana rhah iék, ban hana rhah iék Teungku, hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa, ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana ujong. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis geutanyoe hu beusoe beurani, Teungku, tacok beusoe beurani, tahu lam kawan beusoe nyoe, pih na beusoe nyang jeuneh, beusoe iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang keudroe, kaca kuah, idang keudroe, hana iteugom beusoe beurani. Adak beubeurani that beusoe, kaca kuah, ijeuet teugom. Meunyoe meunan hareuem, iteutat hareuem. Haleue, iteutat haleue. Iteutat haleue. Ban ka tapeubuet haleue, haleue aju. Sidroe ureueng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, ka na seumayang suboh, ka geumanoe junub, lheueh manoe junub, ka seumayang suboh. Lheueh seumayang, na meuratéb, na meudoa, ban ka na seumayang nyan, na baca Quran, ban na seumayang, na beuet udoe. Na, na aju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bagi nyan, na aju. Tapi peungaroh hareuem bunoe Teungku gara-gara tapajoh nyoe. Haleue nyan han meusapat jih ngon haleue Teungku. Haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureueng Cureh, ureueng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun, nyoe awai yue gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati treb that. Geukheun lé ureueng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ie hai meusaboh beuh." Minyeuk ngon ie hai meusaboh. Ternyata ureueng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ie han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ie ngon ie hai meusaboh. Ie masen Teungku hai meusaboh ngon ie tabeue, han patéh. Meunyoe han patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masen peutabeue ie. Ie lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masen? Tabeue. Cicok boh, neuyue boh, beulhok. Beulhok neuyue boh, nyoe ie masen di miyueb. Meunyoe ka lewat lhok jiboh, bisa masen di miyueb. Atawa meunyoe watèe ie masen, neuyue boh beulhok lom, ie miyueb pasti meurumpok ie tabeue. Maka bak binéh laôt sering that teumeung ie tabeue, watèe Teungku, bèk lhok boh. Meunyoe meunan ie tabeue kadang-kadang di watèe, kadang-kadang ie tabeue di miyueb, kadang-kadang ie masen di ateueh, masen ngon ie, masen ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah dipeugah di Meksiko, Teungku. Di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt di miyueb that na krueng ie tabeue. Meunyoe hana patéh lagèe lôn peugah malam nyoe bak aneuk miet muda nyang jih internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut. Nyoe ibuka na krueng miyueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko Teungku, na laôt geupeugah lé Allah Teungku, geupeugah lé Allah, meukoh laju meunoe sikhan Teungku, blah rat noe ie masen, blah rat noe ie tabeue, sikhan dah keuthao ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt Teungku, wan tajak sab tatiek ie tabeue lé, kap baci tabalah, bom radé teugom lé turé. Hai kap, bom poi kap baci blah rat noe, kan ngon cangguek takawé, bom tabalah ré lak ie masen, teugom lé turé, kam teuma raya lom nyoe. Hai siblah tabeue, siblah masen, ngon cukôp mangat. Meunyoe meunan dum ie masen tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram, jauh that, han meuteumpat jidua. Nyang keujeuet ureueng nyang pajoh hareuem Teungku ban geupajoh mangat, mangat. Iteutak lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana ileumèe Teungku, tuwoe ta istighfar kepada Allah, tuwoe talakèe amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyan kan lagèe ureueng lop internet. Meunyoe ureueng buka internet, selalu ipeungeut lé internet. Plak, tabuka. Ipeugah lom nyang leubeh meragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugah lom, sangkin semakin penasaran. Meusti malam beungoh dak hana minah-minah nyan. Nyoe keuh meunan udeb lam donya. Ipeulalé, ipeulalé, ipeulalé. Ban ka tapajoh hareuem, mangat, mangat ka hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam, itam, kreueh até. Meukreueh até, watèe kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukup yo, naudzubillah minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na hubungan hati dengan lidah. Cina, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh teungku kiban ikrar lé lidah, ji ikheun lom lé lidah. Itanyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Iseuôt lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Nyan ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma han jeuet ikheun. Nyang keujeuet watèe maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem teungku watèe maté geupeucap lé teungku imum. "Asyhadu an la ilaha illallah." Atau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Meuhan teujeuet takheun. Iteubiet su, "Oh." Nyoe teungku imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Oh, ngon mata teubli meunan. Rot takheun ka keu ok, ok, ka keu ok inan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukup rayeuk teungku. Allah hana buat sia-sia udeb-udeb. Sidroe ureueng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukup payah bak tamita haleue. Meunyoe kon talôn peugah teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue teungku. Saboh cerita lôn peugah. Sidroe ureueng jameun cukup saleh teungku, saleh that. Dalam kesalehan geuh nyan teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tu'oh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutu'oh lé ureueng kadang. Cina ulôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh teungku, tanyoe tapeulara manok, ureueng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureueng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureueng sampéng rumoh pih na ikatot. Kadang cit manok ureueng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness ka teusot boh. Taneuk peugah boh manok ureueng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teusot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureueng sufi, nyoe hana pajoh ata nyoe. Nyoe meragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan, geutanyoe tapeulara iték, gob peulara manok, meuteumeueng boh manok lam lampu tanyoe ta alasan keuneuk pajoh tapeugah bak nami, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh reuboh ju nyak. Untông hana itoh lé iték, kon boh ulôn, boh lakoe droe kadang. Alasan. Boh iték agam, na geuboh iték agam itoh boh, keu alasan. Padahai cit ata neuk ngut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungéh keu geutanyoe, bèk neupiké hana beungéh. Binatang beungéh geutanyoe. Andai kata tateupeue bahasa jih peugah haba teungku, binatang beungéh geutanyoe. Hana peudeh. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watèe ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagèe asèe kah?" Oh, aneuk manyok lagèe asèe. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung, "Oh, man kah lagèe asèe buet keuh." Nyan sangkira jih ipeugah haba asèe, teungku iseuôt lé asèe. Oh, bèk neupeusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana kuacu céléng meulasah itu. Ha, tu. Ya kan? Nyang keujeuet asèe beungéh geutanyoe. Tapeugah lagèe bui kak. Untông ni tu oleh bui, oh, bèk neupeusaban lôn ngon jih, bang. Lôn lam uteuen hana lagèe nyan buet ku. Paléh aneuk droeneuh lom itu oleh bui. Nyang keujeuet, itu nyoe bak mangat that, bak peudaleh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh lôn keumeung peugah bunoe ata syubhat. Sidroe ureueng saleh jameun teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagèe nyan hana geupajoh. Rupanya teungku watèe deuk geuh hana geuteumeung makanan, nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuh cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutu'oh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh teungku, meugeujak teuh bak binéh krueng geujak deueng. Geudong bak binéh krueng geucok ie geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka teungku geusampoe lé ie, geupasoe lé ie lam babah. Allah, ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk, geukalon teuk bong lima hanyot saboh lam ie. Teuingat geuh, pucuk dicinta bong lima pun tiba. Geucok bong lima geupajoh. Óh lheueh geupajoh teungku meuteuingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak. Meunyoe na bak, teuntèe na po. Meunyoe na po, hana talakèe idin hareuem. Pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Keu leubeh mangat pajoh bui urusan. Kon mangat bui basa jih teungku. Mangat urusan bui. Ngon bui lheueh tapajoh, ka habéh urusan. Talakèe amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang, urusan na po. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah, lakèe amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe teungku, meunyoe gohlom jipeuamphon manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qadha, bereh. Geupeuamphon lé Allah, lakèe amphon bak Allah. Tinggai puasa, qadha puasa nyan, lakèe amphon bak Allah, bereh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakèe amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusi honda gob tacue nyan, hana peue jak seumayang-seumayang honda cu nyan, neupeuamphon ya Allah, honda cu taék ju sabe, hana geupeuamphon. Jak pulang honda nyan lé. Meusi teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki teungku, payah jak lakèe idin bak geuh nyan, atawa theun poh keulayi. Peugah bak nyan, "Nyoe lôn lôn keumeung taubat, teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn soh." Na neupeuidin, geuseuôt lé ureueng nyan, "Peuidin meunyoe gohlom kuhambo kah dua goe. Meunyoe meunan neupoh lôn teungku." Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cue ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulayi, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bèk sampai watèe keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan uroe jih teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panté nyan teungku. Bak beudôh-beudôh bak meu-ék-ék ateueh ban, rupanya bocor ban meu-ék ateueh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeung taubat teungku, nyoe ka han lé teungku, ata nyan lôn keumeung tulang keulayi teungku, teuma ka lheueh lôn jih ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Han jeuet ulang lé. Bèk jak lakèe ulang lom. Bèk jak peugah uroe jih lôn peurekosa jih, uroe nyoe bah jipeurekosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah ureueng saleh bunoe. Ureueng saleh bunoe teungku deuk ata ka geupajoh boh geulima. Tinggai geuboh geulima nyoe na bak, na bak, na po, na po sama dengan hana lakèe idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bèk geusak apui nuraka lam pruet, payah seutôt bak. Ngat meureumpok po. Geubeudôh teungku meugeujak. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutôt bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulima. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulima sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lampôh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulima keudéh ateueh krueng. Teuingat geuh nyang keu boh geulima nyoe nyang rhot lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureueng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureueng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, "Teungku, lôn tuan ka meuramah." Geutôi lé ureueng keureuja nyan ka meuramah, jibi tantan. Nyoe teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih. Pakon, lôn tuan deuk ka dua uroe hana meurumpok makanan. Bunoe beungoh bak rah-rah muka binéh, beungoh binéh krueng ka keu lôn eu boh geulima saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakèe idin hareuem pajoh, hareuem pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet lôn jak seutôt bak. Ka lôn teumeung po, neubi peuidin teungku boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan. Geutôi lé ureueng nyan, hana peuidin. Hai saboh teungku, meusiblah hana peuidin. Teungku peuidin keudéh, hana peuidin. Saboh teungku, meusiblah hana peuidin, peugla keuh. Ka meunyoe hana neupeuidin teungku lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Meunyoe hana teungku peubloe, neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh geulima, hana payah neubayeue gaji teungku, asai ka glah yum boh geulima, lôn jak u laén teungoh. Geutôi lé ureueng nyan, hana peureulèe keu ureueng keureuja. Hai geupike, teungku geuseutôt sabe-sabe cukôp yo, geuteuingat keu apui nuraka cukôp yo, geuneupeuidin teungku, hana kupeuidin. Ka seupôt uroe ureueng nyan pih geukeureuja laju, di ureueng nyoe pih geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong teuk pakon teungku hana neupeuidin, geutôi lé ureueng nyan, kon ata lôn peue kupeuidin. Ah, geulet nèk geuh. Banyak kon ata nyan. Geutanyong lé ureueng saleh nyan, ka droeneuh kon, ilôn bak lampôh gob keureuja. Ka sikhan uroe teuingat, geukheun lé ureueng saleh nyan pasal nyan, pakon neupeugah meunoe kon, geutôi lé nyan pakon na katanyong. Maka cukôp cepat that jawaban teungku. Geutanyong lé ureueng saleh nyan, "Teupeue cit, ata ureueng gampông Beularat di?" Meunyoe meunan neuba lôn siat bak ureueng po lampôh nyan, jeuet lôn pih inan Beularat gampông lôn, lôn awak bak ka teupeue. Teuingat geutan meuteue ureueng nyoe, basa geutanyoe. Geubeudôh geujak teuh bak rumoh nyan, jak bak gampông Bulan Raden, ubak nyan pat rumoh. Geutunyok ju rumoh nyan keunan, jak ju nyan pat rumoh nyan. Geujak teuh ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peue na pakat?" "Meunoe, Teungku. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dong-dong bak pinai krueng. Bak rah-rah muka meuteumeung boh geulima, hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak, na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama deungon pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka, Teungku, apui donya, hai theun. Meunyoe meunan Teungku pidin keudeh supaya bék lôn pajoh apui nuraka, Teungku pidin boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Hana kupidin. Saboh, Teungku, meusiblah hana kupidin." "Teungku pidin keudeh." "Hana kupidin." "Meunyoe hana Teungku pidin, lôn bayeue padum péng?" "Hana kupeubloe." Di ureuëng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kon po lom. Nyoe tatakot abéh watée, inoe ka kon ata nyan lom. Geutanyong nyoe ata droeneuh Teungku, nyoe, nyoe. Meupeukeue meujawaban saban ngon ureuëng bunoe. "Hai Teungku, meusi lôn meuhana neupidin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peusi uroe, peudua uroe, peusigoe minggu, peusi buleuen. Pokok jih asai ka glah yuem boh geulima lôn jak ho laén, hana payah neubi gaji." "Hana peureulée keu ureuëng keureuja, meususah geuh teuh. Cukôp ya." Rupanya di ureuëng po rumoh nyoe pih muphom, Teungku. Muphom. Karena gobnyan ureuëng muphom ka dua uroe, dua uroe deuk geuteumeung boh geulima saboh nyoe ho geuseutia lakée idin. Berarti carông saleh that ureuëng nyoe. Rupanya ureuëng po rumoh pih muphom. Nyan ureuëng muphom geukirém ureuëng muphom, tuan. Sehingga geulakée idin habéh-habésan, hana geupidin. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Hana jalan Teungku pidin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na." Bah geuseuôt na barô teunang. "Kiban jalan Teungku?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh nyang ureuëng po bak geulima nyan, "Barô kupidin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Hanya keuneuk cok keu meulintée. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureuëng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé, meuboh geulima bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geuseuôt lé ureuëng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai Teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai kon nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubeubahan lôn ba-ba jeulamé aneuk droeneuh Teungku, meuboh geulima nyan, meunyoe neubayeue Teungku, nyan pih kon cash Teungku, dang payah bayeue kredit cit. Payah lôn cai kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulima nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh nyan." Ma hana teudoh jak lé. Teuingat geuh lé ureuëng malém nyoe, han tameukawen. Han geupidin boh geulima. Meunyoe han geupidin boh geulima, masalah apui nuraka. Ni nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Meugeuseuôt buka keu jeuet Teungku. "Jeuet," geuseuôt lé ureuëng po bak geulima. "Jeuet," geuseuôt. "Bit, bit." Ah, geukheun lé ureuëng po bak geulima. "Aneuk lôn nyang lôn meukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagée na, nyang peurtama mata jibuta ban dua blaih." Meuatrek ju likot ureuëng saleh nyan nyoe phon kan. Gara-gara boh lima limpap nyan. Inong buta meureumpok. Geutamah lé ureuëng po bak geulima, lheueh mata jibuta bisu lom, nyan nyoe meutamah laju. Nyang keu lhée klo punyueng ban dua blaih. Ye ka brat laju-laju lagoe. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Teuingat geuh di ureuëng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Teuingat geuh, kan kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, kan gata taéh ngon manyét ju keudeh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Buka keu Teungku jeuet, jeuet geuseuôt. Peunikah deh. Watée peunikah hana kalon dara barô. Nyan na Teungku, jangankan jameun masa-masa uroe jih uroe awai, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Sebab meukawen jameun Teungku model geupeukawen lé ureuëng chik, hana eu dara barô. Datang geubi lé ureuëng chik, kaya meunan apa? Sebab ureuëng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuk, cit lôn peugah cerita jameun biôh. Ureuëng awai Teungku, watée geupeukawen aneuk mugreb, lheueh seumayang berjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu bersama, nyan ban ureuëng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkot panggang, nyang geupanggang eungkot ngon bak u geuplah bak u, cabeueng bak u, peuleupeue bak u panyang, nyang eungkot panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan, duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintée inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, na ureuëng phon. Ya, geukheun ka ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lam beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, laôn ueng tulak-tulak ju. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagée jinoe Teungku yue nyoe, nyoe bai woe mugreb, woe aneuk, woe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugreb teungoh azan teungoh pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, bukan panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha Teungku ka poh 12 iwoe bak keudè pajoh bu lom, malam tiga pajoh bu. Nyan nyan teuk ka teungoh malam woe meulintée, meulintée pajoh bu. Seubab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan ju meusapat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Uroe jih gohlom na yong ma. Óh watée ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureuëng chik geupeugah haba ngon aneuëk geuh nyang jameun. Geuduek sidroe ureuëng tuha geukheun bak aneuëk, geuyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, jak cok Quran, jak jok hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Jak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh, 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 ju ateueh. Beudôh duek ju seumeubeuet lé ka, alif bari a, alif bari u, alif bari i, a, i, u, a, wa bari ba, ba bari bi, ba bari bu, ba bi bu, a, na kom, ta, na kom, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu nyan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuëk geuyang agam saboh, geukheun bak aneuëk, nyak. Nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuëk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuëk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyan si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintée lhée ka. Baroesa ka jipeukawen aneuëk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim nyang teumeupeuglah-teumeupeuglah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintée ku gohlom na. Nyang keuh bék sampoe hana meuteumé ka lom meulintée. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuëk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureuëng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuëk i ka iwoe bak beuet, ibeuet iseulimum. Ka iseumeubeuet sideh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuëk meutuwah nyan hai ureuëng na beuet keu lagak. Meujilbab-jilbab seumayang, mukôb hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geuseuôt, "Ayah, asai gét bak droeneuh ayah, gét bak droeneuh mak, ka gét bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geuseuôt lé mai, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Geukheun lé ayah, "Alhamdulillah." Nyan hana tanyong kiban hi, toh poto, toh lôn kalon tiga, hana peugah ayah ureuëng tuha jameun. Uroe meunikah Teungku, watée meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô Teungku iduek ideh meusapat sabe-sabe inong ideh sor ngon i, nyan dara barô jameun ija top ulée Teungku jak panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto nyang ban dara barô jameun. Cukup malée Teungku. Di linto watée ék meunikah Teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang toh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Ta ék ju tanyoe pi meutikui Teungku, duek ikeue kuakét lagée taduek ikeue malek maot yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah nyoe, hana patéh neuwoe tanyong bak ayah meunteng-meunteng. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Yo Teungku, nyan linto jameun hana si lagée uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana Teungku linto keudeh keu uneuen, i dara barô keudeh wi keu meunan. Geubeudôh lé ureuëng peusijuek geukheun lé keunoe lam beurapat lam sot dara, "Eh, malée." Nyan ateueh peulamin malée ureuëng awai ka jeuet keu lakoe geumantong malée. Uroe nyoe ateueh honda iduek imeuwa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe ikon adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jipeuleueh lé nafah, ipeutreun lé agam haram jadah nyan. Si agam hana malée, kon sabe-sabe hana malée meurumpok. Nyang keuneuk lôn peugah lôn nyan malée, sabe-sabe malée. Ureuëng linto jameun nyan meunoe. Kabeh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe sapo ureuëng-ureuëng tuha ka geuék teungku-teungku gurée-gurée geupeusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Abéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, lôn peugét awak nyoe bandua beulagée Adam ngon Nabi Hawa, lagée Musa ngon Siti Safura, lagée Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagée Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuek breueh padé, nyan keuh barô linto Teungku kabeh treun ureuëng mandum, ipura-pura ineuk dara barô Teungku, ibot bacut. Ah, i dara barô muphom, iputa ju keue keudeh. Watée ieu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyang teumeung, nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe Teungku tuwoe itarek. Nyang keuh bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, gitu, oh, tak lé ayah, ati lagée heuet droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong ko. Mai meunyoe jaroe itam, keu badan ka itam cit kan? Berarti BB barang meurumpok. Hai BlackBerry, ah, keu BBM takai nyoe. Laén pun neupeugah. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tingkai, ata murah dah. Dia dah foto iték manok tu. Igob ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyang ka geupakè geu langai lom. Jameun langai keu nyan. Langai mu. Leumo di bak ujong jih ka. Tanyoe HP 200, model pakè tente, pu dah foto gob. Man karena gob foto, dia foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, ha teuma eu. Hana eu dara barô. Teuma ata nyan Teungku jinoe ék até. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bèk ieu lé aneuk, itu. Ha, nyang keu jih tanyoe hana tueng lé ata ureueng chik bi. Jameun ata ureuëng chik bi boh itam, boh ico, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keujeuet sigoe jak kantô kuakét jameun, seumeu udeb sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue lé, hana kita-kita lé kantô kuakét, maté keu kuakét, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu keu ka trok kita lom lintong dara barô dua. Geukheun lé kuakét, dalam lheueh buku nikah, kon buku nikah, surat cerai neupeugét. Buku nikah dalam lheueh surat cerai kayue peuteubiet. Ata droe teupiléh han tatueng ata ma teujoe. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neuminoe hai tueng. Ata ureuëng chik jok beunai tueng. Han patéh cit neutéh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuk. Cit ka tuha droeneuh pat, muda-muda droeneuh. Geutôi lé ayah, ka teungab lé ku hambo kah kayak euma kheun. Ka deungoe talông peugah. Lôn ka tuha aneuk. Ma keuh ka tuha. Nyang keu reuncana kah neupeukawen. Aku peugah langsong ngon kah, payah that kah, mita peugah haba meusindeh-sindeh hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe pak nyan? Ngon aneuk Teungku Imum. Aneuk Teungku Imum i Blang Blahdeh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet. Iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keu lagak sinang nyan tari jih adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajée enteuk beulagak, tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keu ka lagak, lagak sinang nyan ka lheueh ku lagak. Hai lôn galak aku. Itu ju lé aneuk, meunyoe galak pakon meukawen keudroe ngon pak. Geutôi lé ayah hana peue kah, ayu ikei nak meukan karu ma keuh ka kuambo bukon. Alah tinggai bak karu ma keuh. Ndak mana peukayu ikah ikei. Meulhèe ateueh kutamah thon. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureuëng saleh bunoe deungku hana geu dara barô. Peunikah deuh ka keu meunikah, ka keu nikah hana deungon kalon. Leubeh-leubeh lagée ureuëng Arab deungku kan tutôp mandum. Ureuëng Arab tutôp deungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi, peulisi inong lam Masjidil Haram deungku meumata deungon kalon. Mata hana deuh, tutôp mandum. Itam ban saboh jitôp droe. Nyoe inoe keu jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyoe meunyoe meureumpok malam nunggu payah taplueng. Ya. Awak Arab hana teumeung eu teungku. Nyang boh hidong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyoe ta-eu nyang model deuh mata tok, nyan boh hidong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab teungku tameukaôi dua boh leumo hana teumeung. Peue lagée tanyoe di Aceh, ta-eu rak likot cukôp garang, ta-eu sinong nyan badan cukôp lagak rak likot ban ta-eu rak keu boh hidong lagée rot moto giling watée. Meusilak watée meunan lagée silai jangén boh hidong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagée boh jambée meulaboh. Tiep ka iboh beudak mirah nyan kohi boh jambée. Rupanya teungku ka keuh, oh, lheueh meunikah ureuëng saleh nyoe geutamong teuk lam kama teungku, ka tamong lam kama. Malam pertama. Man jameun ka gohlom na listrik lagée nyoe teungku. Mantong panyöt meunan, panyöt liep-liep meunan geuduek di dalam tinggai keudéh ureuëng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan mata dara barô buta ban dua blah. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureuëng gulam dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe. Gibai neuk tamong keudroe. Tinggai keudéh ureuëng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka han sapeue pih baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat teungku meusu untuk ureuëng buka pintoe. Nyan nyoe ka itamong manyét. Encik manyét nyan itamong. Panyang raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Panyang ureuëng geutulak pintoe, watée tulak pintoe geutamong teuk sidroe ureuëng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureuëng inong nyan? Peue mak tuan? Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam, syab geubuka ija tôp lé muka. Ban geukalon muka cukôp tari teungku. Tari that-that awak Arab cukôp tari teungku. Awak Arab cukôp tari-tari teungku, lagak-lagak that awak Arab teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab, cukôp lagak. Nya. Cukôp lagak awak Arab, kulét jih putéh kunéng cukôp gleh kulét. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awak nyan teungku. Cukôp lagak-lagak awak Arab, leubeh bak artis India teungku. Ka lheueh lôn eu teungku, nyang ya agam mantong cukôp ganteng-ganteng. Nyang meukat meuh, i meukat meuh lé agam, ipakèk surban, jipalét surban, cukôp tari teungku, jidong lam toko, tang-tang tapike artis teungku, tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku awak nyan sampai kuwak dong sampai awak nyan kupakat foto buah cidong dah foto dua tiga soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang pernah ngon teuntra Arab lôn dong lôn foto iwa lôn dua-dua idong lôn wa jih meunan watée bak Rom Jumarah nyan. Lheueh rom-rom nyan lheueh ada ngon na teuntra dua droe lôn dong ngon sajan jih peudong lôn i teungoh foto tu. Han meupat lôn ku ground that awak nyan. Ganteng. Sampai lôn peugah bak haji-haji laén neu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na seumiké, bèk na seumiké keu awak nyan. Nabi Muhammad dub nan lagak lôn peugah. Ipeugah lé awak nyan, "Droeneuh trok bak keunan deungon Teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kôb tari-tari, Teungku, paki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak ata, Teungku. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôp ulèe cukôp lagak. Di ureueng saleh nyoe Teungku teukeujot geukrib ubé raya. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! Di ureueng inong nyang ka geudenden, lôn dara barô droeneuh kon. Teubiet! Teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that. Teubiet! Nah, nak gaya. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Tanyoe nyang lumpoh bak tulak angén dalam. Meunyoe nyang tari pané dah kan meurak pintoe urat jeundela dalam tahu. Meukaru teuk teubiet teuk u luwa. Watèe teubiet u luwa Teungku ka keuh meurumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu. Geujaweueb lé ureueng nyoe lé ureueng saleh. Soe ureueng nyan beuhe that geutamong lam kama lôn. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Nyang keuh nyan dara barô gata nyoe." Geuseuôt lé ureueng saleh nyan, "Kon ayah." Tapi ayah peugah bak lôn, "Mata buta, bisu klo, jaroe lumpoh, gaki lumpoh, nyan tari that." Geuseuôt lé ureueng lé ayah tuan, "Hana habéh lôn peugah aneuk. Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureueng tuha jameun teuh geupeugah haba, payah kiamat donya teubeuh makna." Hana patéh. Jangankan ureueng Arab, ureueng Aceh, Teungku na nyang inoe hat, sampai inoe hat payah teubeuh makna haba jameun. Na tom neudeungoe ureueng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureueng jameun nyan. Beutôi lagèe nyan? Pane beutôi. Haba-haba ureueng jameun tapi hana beutôi. Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagèe nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai Teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém, lam teuntèe maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureueng jameun nyan payah taboh makna uroe nyoe barô tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, "Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, Teungku, ibalek-balek lé abèe, kuto bajèe. Kuto bajèe maté ma, bak geuseumeurah hana geusambong. Ka ya? Uroe nyoe hana lé maté ma tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda." Mesin cuci, iha, babah peureulèe keu noda. Man pane hék ma ilong. Nyang keujak hana geukheun lé ureueng lawét nyoe, bèk meuka éh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bèk ka éh bak leuen maté ma keu bak seumeurah. Nyang haba ureueng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bèk meu'en yub reunyeun, meurapuk ulèe." Keunan haba ureueng tuha jameun. Pane meurapuk. Reunyeun jameun hana bèk beda ngon reunyeun di noe. Tanyoe uroe nyoe reunyeun beuton tapeugöt. Ureueng yub reunyeun han deuh ta-eu ateueh. Jameun reunyeun jameun kayèe, ruhueng. Ahli nyan aneuk reunyeun manyang, ureueng tuha jameun hana ileue lejing lam inong. Ngon rok meunan, ija krong geupinggang. Geuék-ék treun bak reunyeun rumoh manyang, aneuk miet yub reunyeun imèn, meunyoe roh i-eu ateueh. Roh ikalon ata ma, roh geupakèk mirah, ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kunèng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, "Bèk meu'en yub reunyeun meurapuk ulèe." Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa, saboh tutoe ureueng tuha jameun, hari ini juga baru kita buka misterinya. Keunan geukheun lé ureueng tuha jameun, aneuk manyak watèe ka han patéh haba ureueng tuha, geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat. Tut. Tut meunyoe tatuléh lhèe boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana tateupeue tanyoe peue ta tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna T nyang pertama tutoe, U ureueng, T tuha. Tut, tutoe, ureueng, tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuk miet nyang hana deungoe tutoe ureueng tuha. Aneuk miet Batak kheun, aneuk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureueng tu, bèk lé na rugoe neujak dakwah lé. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun uroe jih geupeugah uroe nyoe barô tateupeue. Nyan jeuet neu-eu bak Google. Neu-eu nyoe memang Google hana jiteupeue tut. Nyan kan. Maka bahasa ureueng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureueng jameun aneh-aneh nunggu. Meusi aneuk miet supaya bèk ijép ie ngon jaroe wie, geupeugöt bruk jameun nyan, ceunoe kheun jameun, ceunoe bruk, bruk geuboh goe meunoe, geuboh goe. Nyan meunyoe tamat goe, rak uneuen tajép ie meunoe jeuet. Tapi meunyoe tabalek rak wie deungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugöt meunoe, meucungkèh bacut meunoe ibeudôh deungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkèh nyoe keunoe ingoe. Nyan hana tajép ie deungku uroe. Itamong cungkeh nyoe keunoe abéh ro ie lam idong. Jadi payah taputa cungkeh nyan, payah taputa nyan supaya nyang keudeh u likot rot uneun payah mat. Jadi geudidik supaya ureuëng ngon uneun pajoh makanan. Ha, nyoe bék ngon wie. Ureuëng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuëk dara uroe nyoe teungku nyang teungoh iba honda bon-bon labat. Nyoe ta eu teubulat bon-bon labat kupéng-kupéng rincuan sira jak na meutam dah tempat. Jameun hanjeuet nyan. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun teungku, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan han ibi peugöt laloe adé ija ikeue rumoh nyan han ibi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda han ibi nyan. Nyan, tapi ureuëng Aceh uroe nyoe geuma adé ija ikeue rumoh. Sebenarnya adé ija ikeue rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe taadé nyan ija krong ka keu jeuet, taadé nyan ija paték panyang ka keu jeuet. Meunyoe taadé nyan siluweue panyang ureuëng agam ka keu jeuet, bak taadé nyan kolor, i kolor nyan ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasok keu rak keuieng rak apa pi lewat keuieng geudeh. Ngon ka beukah bak punggong lom inan. Nyang taadé nyan rok dalam inan, bajée kutang taadé inan. Itu kan tidak punya adab. Watée trok sidroe ureuëng bayeue nyan laju ilée. Oh, ma. Nyang bata bacut ikheun bak lakoe, geutat keunoe barang. Seunalop boh panah na cali. Anu. Nyoe sebenarnya ata lagée nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe hana tapeugah meunoe hana teupeulé. Anu adab. Maka Belanda jameun han ibi nyan. Geutanyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak pageue meuseujid nyang geulat. Nyoe. Nyang meusti rumoh toe ngon meuseujid, geu pageue meuseujid kawat. Hinan ju adé ija, bak pageue meuseujid nyan. Bak pageue meulasah lahat aju peue nyang na lahat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusti tapeugah dia. Hai kon jeuet meusti kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagée abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue, inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng, bak ineuk rot bak bungong, ibeudôh meunan meusawak dua kolor bak muka kaméng, jiplueng kaméng keudeh meutalek teuh, ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut, asik-asik han rhot. Nyoe iteupeue lé gob nyang kaméng nyan hai pajoh deh dati. Ipeugah nyan kaméng keuramat, pakèk kolor, bak ulée pakèk. Bukai lé, peue buet ka keunan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, geukheun lé ureuëng tuha bunoe, ureuëng ayah tuan keunan, ayah tuan ureuëng saleh bunoe. Aneuëk, hana habéh lôn peugah bak gata. Maksud lôn mata aneuëk lôn buta ban 12, nyang lôn peugah aneuëk lôn buta ban 12, arti buta aneuëk lôn nyoe hantom peureunah ikalon maksiat seumeu udeb. Jih seulalu sajan lôn, seulalu dalam ibadat. Uroe malam jih gadôh bak zikir, gadôh bak baca Quran. Nyang keu nyan makna buta, buta, buta maksiat makna jih, kon buta mata. Lôn peugah aneuëk lôn bisu, artinya aneuëk lôn hantom peureunah imeuupat. Hantom peureunah imeuupat keu gob, jih sabe rumoh hana hantom jak keu gob, hantom jak bak gob, hantom peureunah ipeugah keu gob. Artinya aneuëk lôn klo nyoe hantom peureunah ideungoe gob meuupat, sabab jih hantom imeuupat keu gob dan jih hantom peureunah iaduk sajan gob. Ai lheueh nyan jaroe jih lumpoh, nyang makna lumpoh jaroe jih aneuëk lôn hantom peureunah icok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom peureunah ibloh bak maksiat aneuëk lôn nyoe seumeu udeb jih. Seulalu lam didikan lôn jih seulalu dalam ibadat inoe sajan lôn. Nyang keu nyan maksud lôn aneuëk. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, nyoe berarti dara barô lôn ayah nyang cantik nyoe. Nyang keu nyan dara barô gata aneuëk. Geubalek keu di ureuëng saleh nyan, nyoe basa nyoe geukheun, "Nyoe kuteupeue nyan dara barô, kon boh geulima pajoh bak-bak ikot." Nah, ni. Nyang keumbék sagai peureulée peugah seubeuna jih. Gara-gara bak geumita beuhaleue boh geulima bunoe. Bak mita ata haleue, di balek ata haleue nyan, Allah geukeubah rezeki nyang paleng hebat. Peurumoh nyan rezeki geutanyoe, Bu. Peurumoh rezeki. Meunyoe hana patéh rezeki, teungku kalon bak kitab-kitab. Nyoe meukawen memudahkan rezeki. Ngon meukawen mudah rezeki. Ci neubandeng teungku malam nyoe, ci duek geutanyoe nyang ka meukawen, yue duek aneuk miet muda malam nyoe. Tabandeng keukayaan tanyoe. Ya. Aneuk miet muda nyan imita péng uroe malam jimita péng. Teungku peue ata na leubeh bak jih. Paleng-paleng Honda, Honda pih Honda kredit jih. Nyan nyan cit Honda galai. Itanyoe rumoh aneuk teuh limong, peurumoh teuh saboh, mak tuan teuh na, mak droe teuh na, sidroe tamita péng, rumoh teupeugah ubé raya. Ini ureuëng peurumoh, leueng kawin. Ya kan? Watée ka le aneuk, watée nyan tajak haji. Watée ka na aneuk, watée nyan tabloe moto, watée ka na peurumoh ka ék tapeugah rumoh. Dak meudeh yue lajang kan tapeugah rumoh, sidroe tamita. Teunyata watée lajang teungku meukeudroe teuh meunyoe ôk hai tabloe ôk teuglang meunoe. Aneuk miet muda-muda ka teuglang ôk meunoe teuglang. Hana ngon bloe minyeuk ngon peurubah ôk. Duek ramé-ramé, cukéh ngon sibak rukok, piep dua-dua, Salome, sibak rukok ramé-ramé. Ileue lé jibloe saboh, ileue li nyan na ibloe lé 350 ribèe, nyang keu ngon ileue nyan. Sampai hanco, trok bak laweue leumo, laweue leumo ngon ileue nyan ija. Tapi ci eu teuk ureueng-ureueng tuha, ka tuha-tuha. Rumoh bie raya ka geuduek bak kantô, tanoh blang geuna, toko geuna, keudè moto na i rumoh. Padum yum moto uroe nyoe. Moto Fortuner nyan trok 490 juta rab, bèe 500 rab, siteungoh M yum, tapi ék geubloe. Na ureueng Innova geuék, na ureueng geuék Land Cruiser geuék, moto-moto mewah Alphard, rab bèe 2 miliar yum. Watèe ka na peurumoh ka na aneuk ék geubloe, yoh lajang ék, dam deh lajang-lajang nyoe, meuyue ék moto-moto mewah. Pane na ka moto abéh-abéh ék, ék, ék. Moto abéh ék mintu-intu ék, malo, lo, lo. Meuneupatéh dalam peugah, cit lam kitab nyoe, maka meukawen mudah rezeki. Mudah rezeki. Teuh lheueh tameukawen, ék tapeugah rumoh. Bèk ragu-ragu nyan. Teuh na aneuk geubri lé Allah Taala, watèe na aneuk, ék tajak haji. Watèe ka na aneuk, malah aneuk cukôp ramé ka. Kôp jai ka tanggong jaweueb tanyoe. Aneuk bak dayah na meulimong, padum sigoe-goe nyang sibuleuen bak dayah. Payah tajok péng, trok tajok péng meusijuta teungoh sibuleuen. Tapi bak watèe nyan tapeugah rumoh. Bak watèe nyan tajak haji geubri lé Allah. Nyan maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah meunoe, di balik rezeki nyang halal, Allah geukeubah rezeki nyang leubeh göt, geukirém rezeki peurumoh nyan rezeki keu tanyoe. Dan meunyoe ka tanyoe karena geumita boh geulima jai beuhaleue, geukirém peurumoh nyang cukôp tari lé Allah, sehingga dari peurumoh yang salihah inilah yang melahirkan anak-anak yang salih dan salihah. Ha, ni. Maka inilah terjadi pada Abdullah. Karena Abdullah saleh, ayah Nabi geutanyoe, hantom mabök, hantom neupajoh persembahan yang dipersembahkan kepada berhala, hantom pernah kejam lagèe ureueng jahiliyah, maka meureumpok Siti Aminah yang begitu juga sama sepertinya, akhirnya lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam 12 Rabiul Awal lahir Nabi. Watèe lahé Nabi Teungku teucrueb lahé, jaroe bak tanoh ban dua blah, lagèe ureueng seumayang, posisi meusujud meunoe. Tanda bahwa Nabi geuba seumayang dan Nabi mengesakan Allah. Bak watèe meusujud nyan Teungku, malam nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Dan bak ujong nyan geusambong, fi niswatil minal qudusiyah, daripada uri-uri inong, uri-uri inong niswah, uri-uri inong fi qudusiyah, uri inong bak nyang teumpat nyang suci, bak kudusi deh, bak teumpat nyang tinggi. Itulah budia-budia dari turun semuanya. Tanazzalul malaikatu warruh, malaikat treun mandum. Sehingga Nabi teucrueb lahé. Geubeudôh Asiah Teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geumat geubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet-beuet, hék geubeuet, meukeumat han teubeuet. Pakon lahé Nabi teucrueb? Karena meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Sehingga hék geubeuet han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Bèk meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut." Geubalot teuk. Lheueh geubalot, barô geubeuet, barô teubeuet. Pakon watèe lheueh geubalot barô teubeuet? Seubab meunyoe hana geubalot teubeuet meunoe, deuh keumaluan, cerita tetap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet keulebihan jih karena Nabi tanyoe lahé teucrueb, nyang keujeuet tanyoe ureueng Islam, watèe maté meunyoe posisi geutanyoe teulanjang teutap teucrueb. Meusi maté lam ie ureueng Islam, nyang maté lam ie hana patéh nyang bak ureueng jak u laôt. Meunyoe maté lam ie teucrueb, meunyoe teulheueh teucrueb. Man geujaweueb lé ureueng na geuh teulinteung Teungku. Na dum ureueng Islam uroe nyoe teulinteung. Teulinteung nyan akibat geutanyoe uroe nyoe ka hana lé iman. Geutanyoe ka maksiet that-that keu Allah. Maka geuseumalèe Tuhan. Geuseumalèe Tuhan. Satu contoh geuseumalèe Tuhan. Na neuteupeue keujadian sibuleuen nyang ka u likot. Sibuleuen nyang ka u likot teujadi di Sungai Raya, Aceh Timur. Bak jalan, kon ureueng Sungai Raya. Kon ureueng Sungai Raya, tapi keujadiannya di Sungai Raya, Aceh Timur, saboh moto Teungku iplueng moto nyan cukôp tajam iplueng moto. Mupok moto nyan putôh sikhan, rot ateueh putôh teuhah mandum. Teusut ureueng lam moto nyan, ureueng lam moto nyan lhèe droe, dua droe ureueng agam, sidroe ureueng inong. Teusut ureueng u dua keudéh, ban dua teusut, saboh agam saboh inong teulanjang bulat. Sidroe Teungku supir hana maté. Ban dua maté awaknyan, teulheueh teulanjang bulat. Pakon teulanjang bulat, nan tukon imeuzina lam moto. Seorang mahasiswi dengan seorang laki-laki yang sudah punya istri, ka na peurumoh geuh dan mumè peurumoh geuh, man bèk lôn peugah pat gampông, aib gob. Meuzina lam moto Teungku, imeuzina rot likot dua. Mungken supir moto nyoe teungoh lalè that nonton rot kaca pion. Hana payah download jih. Kalon rot kaca pion, ya keubak lalè nyan meumupok di moto laén, putôh. Awaknyan ban dua teusut ikut di luwa di grup. Pakon geupeugrob lé Allah Taala, geubuka ateueh moto karena imusom bak manusia, geupeuleumah lé Allah. Nyoe fakta lôn peugah, kon rekayasa. Ya, mungken nan nyang bak awak-awak nyang na awak nyoe, na awak-awak na internet, nyang na HP, mungken na nyang pernah ipoto, ipasola HP. Sehingga manyét aneuk agam nyoe hai tueng, nyang agam nyoe hai tueng lé peurumoh. Peurumoh teungoh mumè, hai tueng lé peurumoh. Manyét-manyét hai tueng, sakét hati. Mahasiswi. Itu nyan buet ureueng Aceh, ureueng Aceh. Nyang agam nyoe na saboh peugah ureueng dari Jawa. Naudzubillah minha. Maka aib. Nyang keu nyoe lôn peugah bunoe Nabi Muhammad teucrôb lahé. Sehingga neubeudoh malaikat, dudoe geucok lé malaikat Nabi Muhammad dari pangkai Asiah. Neumat lé malaikat, neucok Nabi Muhammad, neupeuék u udara. Geupeuék langét, geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém teungku jikupruek sayeuep, seunang até. Inilah makna, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di cicém seunang até, jigrôp-grôp teungku, jigeurupuk-geurupuk sayeuep. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. Jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt teungku jigrôp ju i laôt. Seunang até ngon wab lahé Muhammad. Geucok Nabi Muhammad geuba lam uteuen lé malaikat. Jak peugah bak binatang lam uteuen, "Wahai binatang lat batat kayèe batèe nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Geucok apui geupeuduek bak aki, hana tutong geupakan, aki nyan hantom bloh bak teumpat hareuem. Geupeuduek bak punggong biasa mantong.